Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nagwaya ko maapan ang surot ko kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kat patayak amin ida. Kita aknusan agkulayaw ni Doña Margarita. Ngam sigurado analaos ti pungtot kin ni Brandon. Ngam kayat ti agbalin anakadagdakas launay. Mabalin apalagsak ti agpatnag ditoy. Sa pumanawak to into naglawag. Lading itak miss. Daking gagara. Nasaktan ka kadi? Anong gabat? Sika? Anya di kadam dito'y gabat. Awan ti dakas na ti kadak ditoy, Esmeralda, ama Emiliano. Umayak ko mamakiandi nga iti pupusay nila kay Amos. Sanda ka akasapulan. Saan nyo ko mga ibagaday ta? No saan nakabim malaad? Amangan no saan laang anila kay Amos ti pimusay. Numaamuan ni Doña Margarita ti kaadab ditoy. At apandan tumanan nga lumlumang da ka. Esmeralda, Emiliano, gabat! No saan nyo akayat ti kadak ditoy? Pumanawag. Sige, Nana Susana. Nana, adagayam ni gabat ditoy. Hamangan no itay pa'y nga dari gabat. Awan ngamin sa bali pagkamangan na. Naira na lang kami na nagtinumpar kami. Saan tayo akasapulan ni Manong Gabat? Agpagka tayo pa ikidi. Kapoy ti kaadana, numaamuan ni Doña Margarita. Sana kinayat nila kay Emiliano si Himurot kadagiti binaon ko ang mga yapken kwa na. Nagparik na gataken kwa na. Agapoy ti kaadana dito. Kasaan to na makarwar? Ay, dahito yung pinatimplayo a kape, senyora. Hindi sumlata ditan. Amang ano kaya't mo, timapan makimasayag. Ha? Senyora, rabieng. Ngam kaya't mo, tibapan. Senyora. Saan? Ko ba? Namove di sungsungbat mo ijay. Amang ano ray sikak at isaksakit mo mat dagiti trabaho. Mabalin ka di apanawan kayon. Nakuman agida. Mabit lang. Ay, madamdaman ton. Kaya't mong sakit aliklikan ti panagsarita ta. Yung madayuak lahat. Yung sa anak apumano dito'y purok. Nakasaganak amang salaknib kadag iti pumurok. Iti pagpaggadanda. Yung malaksid kadag iti mangayab kini ama Emiliano iti bilya. Awan san ti imbaon ni Bakit Margarita nga agbantay ditoy. Ay, tagurguranak ni Esmeralda. Itilaksid ti panangliklik ko kadakwada iti baggada. Awan pa nagtalag na kanya. Saan na ka makaturog, Emiliano? Iso nga, imayak di manong dito'y minatayan. Kasinsindop yat yun sa kun Esmeralda ni Gabat itay sumungad. Saan tayo akasapulan ni gabat dito'y? Ay, Emiliano. Punaw. No saan nagapukin ko ana, amang ano ad-ado ko matinatay kada kayo. No awan da gabat. Nakasagana kami kin Esmeralda amakirangat kadagiti pasurot ni Brandon. Ad-ado ko matinatay. Sana rumbang akabuting tayo timatay, Susana. Yapaw. Pagtandanagan nakmanan kadagita nga ipagpagam Emiliano. Susana, panawan akon. Surutam ni Esmeralda di taunag. Anak kay masayagan ni Ama. So ay nawis na kayo na agawit tayo, Nana. Ni tatang tagbatnag iti minatayan. Ay,
Wow, makapigsan tupay nga raw nga trabaho intong bigat. Gapoy ti pan nakapapatay ni Ama Amos. Mabutangan dagiti trabahador nga agtrabaho. Nang runa na ijay kaladaan. Ngam numaamuan ni Doña Margarita da ita, agpungtot lakit day anak ko. Mangibaon lang iti tao na diti purok na nang. Kalpasan ti pan nakatambang da iti. Mabutangan nga may dito eh. Ang mga naisupay ti sumarunong amat. Alas 3 kaya man di barbangon. Rumida pagbit. Kalpasan na makapagkapiyak. Nagsubli akbat lang iyang minatayan. Saan nyo ka din anak kita pa'y ni Gabat, tatang? At na nakakita kang kuwana. Tamasyan na kang kuwana. Inikan da iti kapikan naling taasa ba? Awan nga ti pagkamangan na. Talagang awan. Agkalkal na utang ituray sa dinuladitan. Kat dagiti nga ipasurot ni Senyorito Brandon. Awan mo't nakita mi. Sigurado ang makabusor ni Doña Margarita. Tadyak na pan iti Villa. No simurot kayo kenkwana. Dakas lakit iti napasama kada kayo. Sandak lakit din ang mapasangpot as si bibiyagan ako. Uwan kayang, matuloy tinagtutulagan iti Kalman. Ilabas tayo iti bangkay ni Amos iti Villa. Sakbay nga diretso tayo iti Camposanto. Saan tayo amo ni nanang dayta plano tayo, tatang? Madanagan lakit di manan numaamuan na. Nga masapol nga ipatungpal tayo dayta abanag. Kas protesta tayo iti kinaranggas na iti pasurot ni Brandon iti panakatay ni Amos. Rugrugila ang dayta iti pananglaban tayo kadakwada. Nalabasan ti panang nilupit-lupit da kadagiti kalintigan tayo. Saan tayo napalabasan na dapay na ipatli abiyag? Nagidjay nga gina, tirumbang nga matay. Saan kayo magbutang kanyak? Saan ako napasurot ni Brandon? Agkalkal la utangak. Kat sandak nga inggaan. Aging gaadidak mapatay. Saan mo ka di mapanunot? Agpagad kami ti kadam ditoy. Numamuan ni Doña Margarita. Pumanawak. No iso ti kayat yo. Ngumdenggen nyo pa iti ibagak. Masapol amapan kayo agtrabaho iti kaunasan. Wano iti kaladaan. Gaputan umamuan day ta ti bakat. Agpungtot lakit di. Kasana makapagtrabaho kami? Idin to tagladladingit kami. Maawatan kayo. Ang maawatan nga ta ni Bakat Margarita. Italangan daw saan kami nagtrabaho. Inkang malam may pumpunin ni Ama Amos. Sige nga Rod. Panawan kayo. Ulit Gabat. Saan ba kakasapulan ditoy? Talaga asan akayat dagi di trabahador. Ti panagtalinad ko iti purokda. Kan sanda nga italtalak ti imbagak. Saan ngagkamkam malidag iti sigod akakadwak. Manayunan pa iti matay kadakwada. Anya nga tanti mapaspasama kay Jevelia. Kini di asyenda. Kalpasan ti panakatay ti may sa atrabador. Ken ti talo at tao mi apinatay ni Gabat. Na makarwarak la kuman dito ospital. Ngam urayin nak di Gabat. Ta ano ba ka? Siyak amis mo ti mang patay ken kuana. Senyora, sumagmamano a pumurok ti agururay kada kayo iti ruangan ti Villa. Siyak ti binaon ni Borosyo amangi pakaamaw kada kayo. Dagiti onan bain. Anya ka di ti bagada. Dayjay ko baala kay Emiliano ti May. Saan ko nakita ni Emiliano, senyora? Kaya't da kumakano nga ipakada, ano mabalin asaan da pailangang trabaho itang aldaw. Uray ta maipumpunan ni Amo sinton malam. Anya, apay nga iton malagpay lang. Diya ka mo, senyora.
Agur uray da kada kayaw. Salbag! Kaya't mo ka diti batong pamanila ha? Kinday pungot-pungot barang. Id ka iba ka kiniborsyo papadawan na nagiya trabahador. Tanudyak makapagtagpal pumatayak manan. Sige garudan, senyora. Awa mo kaya magtrabaho itanga aldaw, Emiliano. Ang mga no agungay ni Doña Margarita. Nang ibaunak itinapan ng ipakada. Ano mabalin katawan nagtrabaho itangal daw. Ngamsan ka daw si Mangon ni bakit Margarita kadakwada. Inabog na idapi na panaw akas laayop. Anya, ay naimbag man. Nasaan da din ang ran? Ay apo, kasano nga ruda ay Awa, nagtrabaho itangal daw. Sige. Nakasagana kami tanyaman ngay bilin ni Doña Margarita kadagiti pasoro na. Anya man hindi kaantam dito, igabat. Ang mga lumakadlaw ni Doña Margarita. Agsubli kami di ospitalin tun madamdama. Sa anak nga agbayag na barang. Anya ti madamag. Kasta unay apong to ni Doña Margarita. Talo tinapatay mo, gabat. May saka na kriminal. Siko, nakakadwang dagijay. No saan ko nga inaramid day kay nana barang. Ang mga nuad adupay tinatay kadagiti trabahador. Kaasimat ni Amos. Nakiti lang rin pamilya na ngagladladingit. Basol day to'y ni Bakat Margarita. Naranggas da ni Brandon. Isuda ti rumbang amatay. Urayak lang kulayaw iti da itangay magam. Pumanaw ka kuman. Awan ka din ti sabali ang madamag na nabarang. Imay kayam ni Don Servando iti ospital. Kaya't kano dagiti pulis ti makibiyang iti mapaspasamak iti asyenda. Delikado ka gabat. Dagiti pulis ti mismo ang mga nukan ka. Tabon dagay madagos da yalakay. Ket dagiti talo apasurot tayo apinatay da yagabat mama. Pinaitanim ka dagos kada borsyo. Ti ay paggabat. Makaruwarak dito ospital. Siyak amis mo ti mga nupking kuana. Naitalatsang ka sa uman, iipod pa isipod Brandon nga mawan mararamidam. Sakbay nga may kami kinbarang dito ospital. Nang baunak, iti naman nang kita. Noon at talaga tinapan nagtrabaho. Bayan yun mama. Nasayat mo nipumpundan da yalakay. Taman nung makibiyang na talaga dagiti pan nakabagi ti lingtag. Iti mapaspasama kiti bilya. No makibiyang dagiti pan nakabagi ti lingtag. Saan na makaliklik ni Gaba at kanday jaya Bruno? No si Bibiak pa ay. Dahil takumatisan ko akay na mapasama. Kahit ko asya ka mismo ti mga nup kadakwada. Kat rumagkag ti bangkay na. Makado ka man. Diklikan pa ilang tiyag pungtot. Ang mga nagot-ot man tasugat mo. Saanan mo? Kahit kunti makaawid. Kat siya ka mismo ti mga nup kadakwada. tuk-tuk itiri daw. Ay, Diyos ko. Amagano dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay, amagano siya ti pagpupungtutan da. Ay, nanggag kay tinagsaritaan da Esmeralda kan Emiliano. Nga da kano imay nangayab kan Emiliano idi rabi ay. Agam sana si Buraut. Ay, Diyos ko. Nana Susana. Malasin ko titimag. Kasla ni Gabat. Anya nga titi ibagana. Taan ka magbutang kanyak. Awan ti dakas nga ramidat ka na kayo. Ay, Diyos ko. Sabay ko mangagpaisaw tawan dakas nga ramidan ni Gabat kanyak. Ay. Nana Susana. Agyaman nak, kayon lokat yu tirita. Saan nakadakas ataw? Napilitan naklaan. Agam Gabat, nakapatay ka. Agam, amagano da kami at trabahador ti agikaraw. Kalpasan ni Amaus, amagano. Ay, amagano da pa'y sumarunaw, Gabat. Dahil tatisan kong ipalubos.
Nakasagana ak amang salaknib kada kayo, Nana Susana. Gabat. Sana ka makapagbayag. Ken, saan nyo kung mga ibagbaga kada Esmeralda, ken ama Emiliano na imaya. Napanlaki na sarita ni Doña Margarita ti Doktoryo, senyorito. Kalpasan na, agsubli kami man ni Jebilia. Mabalin ako mga bati ka dito ospital. Kwa, senyorito. Mabuting ka, ni paypay so ti kabalyero. Tay rumaot dito'y kat sikati patay na. Imbis sa siyak, sikati gudasan na. Saan ko mamuta, senyorito? Diyak pa'y kahit ti matay. Bakit ang kandi mo pa'y kati matay? Mabuting ka launay. Ngam sa nagbidtot na diyang estranghero. Ado ti polis ngagbamantay ti war. Sa bali lang nagiti tao ng armado. Nga da dito eh. Ken nakasagana da akan nayon. Ken kastakmat. Ada paltog ko. Hindi taman gayaman ni senyora, senyorito. Diyak pa'y naisagana dagiti iyawid mi anagyanan dagiti nanganantayaw. Nagadot yung may makipamumpon. Walaksid lang ang dagiti nagluto iti sangputan may ataraon. Danda ni awan na bati kadagiti kabalbalayan. Si Morot agrama na taangan kinoppi. Esmeralda. Nakaadayo tayo unay ay. Kaslasad sabot akampusan to ti papalantayaw. Nanang, Agturong samot iti Villa da ito'y sursurutong tayo adaalan. Abay nga saan kayo kumangaminin si Morot, Nanang? Mapanog kayo lang. Kaya pa, sa bali ti sungsungbat mau iti sarot sukaw. Anya ka day tinagtutulagan niyaw Ilabas tayo ti bangkay ni Ama Amos iti Villa Margarita. Anya, abay, anya ti pangpanggapon niyaw, anak ko. Nanang, agnervyos kayo man nga tan. Pangisarsara kayo ti kastangar aramitin niyo. Ay, Daytoy tiga po na asaan may kumaakayat kinitatang asumurot kayo pailaan ang makipamumpon. Madandanagan kayo na unay. Ang mga namang isarsara kayo lang iti kalata pa nagre-rew yu. napagkad ti pangpanggapon niyaw. Apay, pasino ka di ti akin kapanulutan iti dayta, di tatang mau. Kadwa, dandani tayon makadanon. Ang sarding tayon to, ti sango, ti Villa. Ipiksa tayo, ti panangkondinar tayo. Iti pan nakapapatay ni Amos. Masapol ang maipayan ni Justisya. Di papatay na. Ay, umasidragak ka ni tatang mo. Ada pa'y gundaway tayo nga agatras, anak. Nakasagana kayo kasi matlahan, kakadwa. Saan? Dakas ti ang parpar na kanya kay Esmeralda. Nanang, Apo, manayla kuman, ani Amos tinatay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agtal na ka, kabalyo. Napagkad ti pangpanggapan dala kay Emiliano. Kabisadok ti kinaranggas ni Doña Margarita. Amangan no addamanan maibwis abiyag. Ngam day tatisan ko may palubos. No makapatayak manen. Diyos ko, pakawanindak ko ma. Sapay ko ma. Tagpatinggan dagito'y akinarangkas ang mapaspasan. Ay, pangasiyaw, wayan nyo tidalan ko. Masapula maasitgak ni Emiliano. Ay. Diyos ko, hagpaganda ito yung pampanunutin nyo, Emiliano. Pangaasiyaw, saan nyo kuman nga ituloy? Ang mga dodo, ti matay ka na tayo, Emiliano. Halpasin nga da tayo dito. Esmeralda, saan tayo ang makapagatras pa kundi na rin tayo ti pan nakapapatay ni Amos. Ken masapol ang maipaayan hito stikya. wen tatang.
Lumabas ka no dagiti. Mapan makipamunpon iti sa ako ti Bilya. Iyan nga tati pampanunutan dagiti pumuraw. Barang! Anya jay aring pangaw? Inisirit sa dayay nang kuan agsaw senyora. Sumungad ka no, dagiti agi pumpahon. Anya? Dagiti onan bain? Agsabada talaga kan patay? Pwes! Adamanan matay ti dati akong daway! Anya nga tati pangpanggap ka ni Doña Margarita. Ay, kasano no adarmas dagiti trabahador. Saan nga taa mabuting ni senyora? Nga amangan no iso ti mapaltugan. Saan, Emiliano? Umanaw tayo kuman. Noan niya man ti pangpanggapam. Saan mo nga ituloy pa eh? Kakadwa! Napagkada ito yung aramidin tayo. Agsipot tayo, anaimbag. Numatlaw yung agpaputok na giti tao ni Brandon. Kumlip kayo at agos. Abay, Emiliano, pangasim ka di Doña Margarita! Inlabas mi ti bangkay ni Amos. Sakbay ngay tabon me. Takon di na rin me ti pan nakababatay na. Kaya't me ama ipaayaan ni Justisya. Anya hustisya di pupuk ko mo, Emiliano! Salbag kayo amin! Ang muyo ka din, di kayo papananday ito yung inarami niyo! Nagsibba kayo kin patay! Kinaliyo ti buko niyo tanong! Ay, Diyos ko! Umadayo ka, Susana. Kakadwa! Agbilang nga kaging kay titalo. Kumlip kayo kalpasaan ti may katlo pa nagbilang ko. May siya! Dwa! Anya pa'y natararami ninyo! Talo! Saan tak ngayon ka ng paltugan? Hinta kayo tirumbang amatay. Doña Margarita! Si katirumbang amatay! Masapol nga agibosan ti kinadakas yo! Kumlip kayo, kakadwa. Sa inyong itong raraw, si ulo yaw. Salbag kayo! Patayin nyo na kita agapat na kayo pasurot! Da kayo apumurok! Agal aludoy kayo nga umatayo! Siya kunti makamo kadagiti managdakdakas a pasurot ni Bakat Margarita! Kakadwa, agal aludoy tayo nga madayo ti Bilya. Kinabat na kiti pasurot ni Brandon, ni Gabat. Ay, talaga ang ranggas ni Doña Margarita. Emiliano. Kawanan asi. Ay, kung nagtupay ka ng kinggan. Dingag ka lang kumaitayan. Awan mo't natin nasugatan ka na kayo, kakadwa. Nasayat launay. San amabalin nga damanan matay ka na tayo. Itay pa'y anadlaw ko. Nga awan ni Esmeralda na kay. Naparan di anak ta. Abagano tamo tanda ka sa napasamakan ko, ana. Ay, abo. Namangkap-kamat ka na tayo na tagabaliw! Emiliano, dito'y samot na di ka nibusanan tayo amin. Ay, Diyos ko. Ispalan na kami kuma. At na makipinpinal to kadag iti nakakabalyo apasurot ni Brandon. Amang kamkamat kada kami. Kakadwa, ituloy tayo lang timag na. Masapol ang makadanon tayo ni Jek Ambusando. Emiliano, ano ka di tinapasama kay di anak ta? Pakiridom lang tinaka mo, Susana. Magnakalaan. Wala, iparpartak tayo pa iti magnakakadwa. Sakbay ngagtanggap isip nga. Masapol ang may tabon tayo ni Amos. Apay adi ka madanagan ni di anak ta. Mabitlaag. May saka din Esmeralda kadagiti makipinpinaltaw kadagiti pasurot ni Brandon. Kya! Kya! Saan da kon anak amatan dagiti sigod a kakadwag? Nayaw-awan ko ida. Sigurado lakit ti akas taunay ti pungtot ni Bakat Margarita. Kya! Kya! Amangan no agturong da iti Kampo Santo. Saan na mabalin? Kya! Kya! Partakang pa'y ti agtaray kabalyo! Masapol ang makadanon ta adagos iti Kampo Santo. Saan ang mabalin nga adda matay kadagiti pumurok?
Dandan na paltugan ni Doña Margarita. Naimbaglaki din na naiguyod ni Borsyaw. Inrantang at ni Gabat, apuntiryaan na apatayan ni Doña Margarita. Nagbayag ka na ya barang! Para ganong lapang alak, darasan! Ay, iwan, senyora! Umayakaon! Di mo pailang miningid na tinangalay tinanaw, itinagpatimplakit ti kape! Senyora, dito yung tidanaw. Ayop ti diyang kapat! Pagpungpung tutanak! Mapilitan nak numanugutan na giti polis ti bakanup kenkwan ano kastolag! Sigurado ano makita da! Paltugan da dagos! Karito da ka talaga dahil jay. Kanuri da giti pumurok. Namnamaan da ka ka bang landak? Ay, senyora, saan kayo kadipay amang rabi eh? Tonta! Iti dito mapaspasamak? Baka panganak pati ko na mahabarang! Adaywan lang ban! Abangan dumatong pa ka manay! Niya nga tanti mapaspasama ki Javilia. Agpapada nga awan dagiti talo amang bambantay kanya diti kwarto. Mangibaon na kumay ti maysa nga agawid pa lang Javilia. Ti awanan pa'y nagkawat. Nusan na kuma anapaltukan. Nga madanto altaw na kanya. Mapatay ko ti loko. Nanang, kumusta kayo amin? Aon ka ni matlatang nasugatan ka na kayo? Anak ko, kung naknuad ng daka sa napasamakin ka, naparam ka des. Nanang. Adan, danak mo, Susana. Saan ka nagsangit? Ito na sangit mo ti agado. Danak mo ti agado. Sumarding ka nagsangit. Ala, kakadwa. Saan tayo na baybayagan? Di pa nang itabon tayo kay ni Amos. Takno makasubli tayo mo ni Giporok. Ano na jay? Karay, giti ka balyaw lakay. Saan kayo madanagan, nanang? Karay, giti ka balyok na jay. Anya kayo ka di? Dinggan niyo. Dana pa ti ka balyaw. Dagiti pasurot laki din ni Brandon na kita. Sinurot na tayo. Dagiti hayop. Agsaga na kayo kakadwa. Talaga amasapol tayo ti makirangat kadagiti pasurot ni Brandon. Dada kakadwa, nitabon tayo ni Amos. Diyos ti kumuyog kang ka, Amos. Ikarkararagan na kami apinanawam akapurukam Amos. Sapay ko ba? Tawa na inti sumaruno abatay. Nanang Juana, ganda kayong anak na. Amok, amaladingitan kayo launay. Itinakamaamos ang napagtang ni Ama Amos. Ngumi kada kayo. Tulungan da kayo. Iti pan nakatuntun ti hostisya para iti papatay na. Rogyan tayo nga rodan ti magnakakadwa. Amangan numarabyan tayo unay, ang makadanon iti purok. Amo kagagorbura da klaunay. Saan kayo magtalot kanya? Ngam iti daytoy aguntaway. Dengganda kuma. Saan anasaya at nga agawid kayo iti purok? Asino ka kumamang diktar iti aramidan mi gabat. Emiliano, denggan tayo ko bati ipaganigabat. Sige, manong gabat. Agsao ka. Gapo iti panangilabas yo iti bangkay ni Ama Amos iti Villa. Makapungtot lakit di unay ni Doña Margarita. Ket amangan no mangibaon iti mangraut iti purok. Tapno patayon da kayo amin. Kinatakrot nito nga ibagbagam gabat. Palabasin nyo kumatirabi iti Campo Santo. Uray sa paan yung tumot lang ti agawit iti purok. Ay ilakay, nasaysaya at sa nga agpaisaw. No, palabsan tayo pala ti agpatnag dito Campo Santo. Saan akinatakraw ti mangliklik iti pagad? Og may sa lang da jaya gabat. Ket saan nyo anakabatan? Agpapada kayo amin ngayon hotel. Ket dagiti pumurok. Saan nyo kadi akinamat idaging gay ti Campo Santo? Eh, saan, senyora? Tonto kayo talaga? Uray pinatay yung lakama amin idan. Tain inot lang rusada latan iti Campo Santo. Ala,
Inkay bang rabin? Kalpasan na, rumaot kayo ti kabalbalayan. Kat patayin nyo amin yan, nagiti tao iyaya, makita nyo. Senyora, ay kagatawa mo tayo. Agkayos ti taray tarabi. O barangan niya tararamidam dita. Mabisina kon, inka ginasar. Ay, senyora, adda din tag anak kakabalyaw. Aniya, nikabat na taday jay. Isukak pa isukak. Ti ayot. Sa anak ang nagbitot iti panangipapan. Iti purok lakit iti pagturungan dagiti pasurot ni Brandon. At dadagiti nabati at tao iti purok. Ang nagluto iti pagsangpatan da kumapagsasangwan. Masapol amaw na ak dagiti sigod akakadwag. Kit mabalaagak dagiti pumurok. Saan ang mabalin nga adda matay manan? Ayop adun niya Margarita. Talaga agubat ti kahit na mapasamak. Kasanugaro din tayo tayo. Saan tayo na makaawin ijay purok lakay? Ay, agkalkalautang tayo. Saan? Agawit tayo matlaang into nagsapa. Unang Adda pamuspusan itanyaman na palikot. Tinalpas langan anatay ti awan rimigo na. apay, anya ka di ti pangpanggapang. Tama, Emiliano. Ada ka di maitulong ko kada kayo? Saan ka makibiyang? Problema may apumurok nita. Saan kumamot akas tatikin na sa brat ti pan nakisasaob kun ni gabat lakay. Tano saan agapukan ko na adu ko matinatay kada tayaw. Nana. Gabat, agyaman iti panangiliklik mo kada kami. Pasensya ka lakuman kan ni Emiliano. Awanan niyaman na, Nana Susana. Maawatak niya ama Emiliano. Kat jak or-orayan ti supapak dagiti araramidag. Kat ikarkarok dagiti nagbasulak kada kayo. Damog ti umyan dito kampusan to. Ado kami matkit dito ay. Ngam nakakaasi ti panagbiang may tikas ti mapaspasamak. Sana mabalin nagkalautang kami. Tinasayat. Agtutulag kami kadatatang kan manong tamyan. Tulagan mi ti aramidan mi. Tapno saan nagbaligid agiti pasurot ni Brantong namang raot kada kami ijay purok. Esmeralda. Oh. Apay nga asit ka nak kabat. No saan ka makaturog? Saan ka mangiramraman? Amo ka saan ka pa'y nakaturo? Aday wanak. Tano saan? Sige, Esmeralda. Patayan na. Ngam sigurado ak. Ngagbabawi kanto. Anya ko pati pagbabawyak, gabat. Dakas ka tao. Dakasak iti panagkitang. Tanagbali na katao ni Brandon. Ngam amom ka din. Tipod no akin na tao. Ha? Ay ayat ng kaunay, Esmeralda. Uray dakasak iti panagkitang. At daanak mo't iti puso. Ngam no kahit nakapatayan. Dumteng to ti panawan asangitan na. Ngam may saakton abangkay. Esmeralda. Nanay, Esmeralda. Apay gayon paturong mo ti paltog mo kundi gabat. Sana na ko. Nanang, sumarga kayo. Kagurkuranak ni Esmeralda, Nana Susana. Bayan nyo. Napatayan nak. Pumanaw ka ng gabat. Esmeralda, pag-aasim ka di anak ko. Ay, sige. Pumanaw ako. Saan kanto nasingan? Ngam saan aday to'y timaodya pa nagkita ta Esmeralda. Kat ulitak manan. Ay ayatan ka unay. Sasawem. Ayan ako. Anyan. Anya ka din dahito ya pampanunutam. Nanang, agsubli kayo iti ayan ti ida ni tatang. Anya kayo kadi. Maturog kayo. Parbangunan tayo ti agsubli ija purok. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode.
Isu nga, ag-subscribe kan ta mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Tiya! Naimbaglaanan. Tasalag. Nalawag ang makitak ti dalan ko. Kapilitan apalabsak ti rabi ti katurturutan. Tiya! Tiya! Saan ko kumakakayat apanawan dagiti pumrok? Ngam gaputa. Kagurgura na klaunay ni Esmeralda. Impaturong na ti paltog na kanyag. Naimbag tadimtan ni Nana Susana abimalaan. Siya! Siya! Ang maiturad nga tan ni Esmeralda ti mang paltog kanyag. Saan ko maarumbang apinanawag ida? Kasanon, nuwapan dagiti pasurot ni Brandon. Agsubliak. Siya! Nakaturog matlangan ni nanag mo. Anya ka di tinapasamak ka na kayo, kang gabat. Saan tayo napagsaritaan day tatatang? Ti mapasamak kit di inton bigat ti pagsasaritaan tayo. Oray anya ti mapaspasamak. Agsubli tayo iti kabalbalayan. Saan tayo ng ipalupos amatay tayo ngawan gaway na. Masapol ang makapagtutulag tayo kadadamayan. Kandag iti dadtuma ang kakadwa tayo amang salaknip iti purok tatang. Saan tayo may palubos ang makapagbasak-basak dagiti pasurok ni Brandon iti purok? Ninanang mo ti pampanunod ka na. Makisarita ka dagiti babae. Ang mabalin na makisarsaritan to kankwana. Saan tayo ngagpadlaw kadakwada? Agbiag tayo akas gagangay. Sige nga Roden. Agsubli akon itayan ni nanang mo. Maturog ka matin. Nagparangan ti pagka. Agmurmuray kayon kakadwa. Rugyan tayong ti magnangagsubli kadag iti babalay tayo. Susana. No agsubli tayo iti purok. Anya nga iti mapasamak ka da. Saan ka matanagan? Awanda ka sa mapasamak ka na tayo. Saan da tayo lakit di nga inggaan ni Doña Margarita? Gapo iti panangilabas tayo iti bangkay ijay Villa. Kalintagan tayo day jay. Amang irakurak iti sakitin nakam tayo. Gapo iti napasamak kini Amos. Una, gamday tamot tinagbalin amit siya ti biyag tayaw. Ni Amos ti umunaken maudi anatay ka na tayo. Saan nga iti agnanayon? Agra-ira wino agari di kinadakas. Adan tumot aldaw apan nakaukom dagiti managdakdakas. No awan dagiti pumurok ka dagiti babalay na. Sa dino tinapanandang. Tadi bilang mo tinjura. Wan pulos na bati ataw iti purok. Ang gapon nga glawag iti pumanaw kami gay. Mabuteng matlagayam dagiti tonto. Ang mga nuimianday di kampusan to? Senyora, dahito iti pinatimplayo akape. Idi sumlatan di talamisita. Kat saan nakasingaan. Nakasarsaritak dagiti padama tonto. Mapan kayo ije kampusan to. No awan da ijay. Sawarin nyo ti si bubukal nga syenda. Saan da pa yan nakarwar dagiti wano saan? Puran yun dagiti babalay da. Wan, senyora. Agtinday kami inton madamdama. Mamigat kami lang. Ito'y pailang ang magkapi kami. Ha! Pagbabawyan dagiti trabahador tinaramid tayo ti kalman. Nila kay Emiliano lakit diti nang sugsug kadakwala. Isulakit diti nang ilider ka dagijay. Dahil alakay ti sumaruno amatay. Senyora. Barang! Apay akas ti panagbunagat mo. Panawadak dito eh. Ang mga nandiyak makapagtepal kat sikapay ti pagpupungtuta. Ho! Tituyak pa lang nagpalabas iti oras. Kas inkarek kin Esmeralda. Saan akong nga agparangkin ko na. Anya nga tati sumarunong aramidan ni Bagat Margarita. Napagkad da ito yung aramidag. Basit lang abidtot ko. Anya nga iti panagbiag iti Esmeralda. Saan ko kumakakayat apanawan dagiti pumrok. Anya nga tati sumarunong aramidan ni Bagat Margarita. Napagkad da ito yung aramidag. Basit lang abidtot ko. Anya nga iti panagbiag iti Esmeralda. Saan ko kumakakayat apanawan dagiti pumrok. Anya nga tati sumarunong aramidan ni Bagat Margarita.
mabalin apakatayag. Ken amangan no may ramraman ni Nana Barang. No adda makasiim kada kami kadagiti pasurot ni Brandon. Wenno ni bakit Margarita kit ti makakita kada kami. Ti shotgun ken latigo nga inalak iti kwarto na. Kasapulak day chay no kas pangarida. Ita na nakasagpit tayon dito'y balay, Esmeralda. Kaya't kaakasarita na imbag. Saan na may parbeng ti panang ipaturong mo iti paltog mo kundi gaban? Nanan, agburburik ti darak. Jakot maawatan ti riknak. Ngam kagurak ni Manong Gabat. Talaga kaday ama iturod mo apatayon ni gaban. Nalapit ano saan atin manaw. Kano saan kayo abin malaat. Naidasayan. Nakalipat kan, Esmeralda. No saan nagapuken gabat? No saan nagapuken ko ana? Ang mga noan niya kuman tinapasamak ka na tayo. Gapaw, iti panangilabas tayo iti bangkay ni Amaus iti sago ti Filia. May kanatadlaan tayo diyang inaramid tayo. Saan tayo nga urayin nga dapay sumaruno amatay kada tayo? Gapo iti naramid Joe. Arig nan tengtengelan tayo, titingod tayo no kasta anak ka. Nanang. Emiliano. Umalatiw tayo iti balay dahwana. Kasapulan di panan kengkwana. Ay, takaasimot ni Juan ang Kan, ada basit a pagsasangwan tayo. Gabat, aping imay kamanan. Ang mga noanda makakita kan ka kadag iti pasurot ni Senyorito Brandon. Nagpaliiwak na muna. Iti aglawlaw ti Bilyana na Barang. At dalang 5 anakitak anakabantay iti gate. Nakapimpintas agundaway apan ang serot ko kini Margarita. Kaya't mo tagbalinan a kriminal gabat. Ay, ano panda kalakit di dagiti pulis. Makita yo daytoy alatigo na Barang. Namin adu-adan dani aknatay. Gapu iti daytoy alatigo. Agpadatala ang gabat. Wano. Kaya't yung kadiada kayo mismo timang patay kin ni Bakit Margarita. Tapno maipalis yung kinaranggas na kada kayo. Itad ko kada kayo dahito shotgun. Eh, saan? Diyak may turad. Pumanaw ka kuman gaba. Mabitlaan. At dapat kaya't ko adamagan kada kayo. Anya ti imbilin ni Bakit Margarita kadagiti tao na. Pinasawar da ita. Ay na, nagranggas ni Dunya Margarita. Agpaggahan dagiti trabahador. Agsublin sa dagiti sigod akakadwam iti puro. Kat puuran da dagiti balbalay ta. Sige na Barang. Mabala ko. Yaman nga tan tinapaspasama ki Jabilya iti napalabas ang nagpatnaga. Dahil tilatan ti siyang kaulit asaludsod iti bagika. Ti kabalyero ti problema kiti. Ngumlig kapat itan tinapingat akarangrangat dagiti tao ka. Amang sugsug ka dagiti tao tapno lumaban da. Makaruwarak lang dito ospital. Ulidak. Agalwad na yag kapat. Ibalas ko ti panang paltog na kanya. Tunta ka Barang. Kawak apukaw ka nga banjat aramida may tilikod ti Filia. Nakasamsamak nga ruda ni tilikod, senyora. Iso naggai ka, sakbay nga agkigo sa. May amang kasabukan. At data ko man di ospitalita. Alaya, ang kagrubatan. Saan ka nga agdigos? Nabiitak lang agdigos, senyora. Ay, saan nyo ka din nga orayan ang makasuble? Dito'y bilyad agiti pasurot yaw. Salbag ka, agaraw ka na. Agatungkat kay magbagamon.
Naglawat ya sinda pagsawaran da. Kung may dadtulatan ipadamag kanyak no napuuran dan dagiti babalay dagiti tonto at trabahador. Kat idatag na kanyak na dyan nga Emiliano o si Bibian. Dagiti awanan bain at trabahador. Anya ti kahit da asawan. Kumarkarit da. Kasla makagaway da. Gundawayan na ti kadag di ospital mama. Isu ang makarwarak lang. Nusan kumabi malaot na dyan agkapat. Ado kumati trabahador anatay. Ti ayok. Malagip ko gayam ni Don Servando mama. Aging kita. Diya ko manugot ang makibiyang dagiti pulis. Saan mi pa naulit nagsarita, Brandon? Saan nakmatan nga awagan ni Hepe Escobar? Huh, awan tumatat na pinto sa may padamag na may papanitipan na kapapatay na di papam. Huwag nga ron. Nina na barang. Agpagatang ako may timamirindak. Mabisinak. Napanangag pa iso day jay ababay. Hoy, sika! Inka kita ni Barang. Uno sikat ti papan gumatang iti merienda ni Brandon. Kunak no at talaang iti ruwar da Esmeralda kan Emiliano. Kunak no agsarsarita na dita. Natataengan alalakay kan babakit ko madagijay. Umanawak ko maitayan. Tay naksapulan da Esmeralda. Hanggang kinamakam na ti may sa abalasang. Diyak kano payagaw away. Taurayin da ni bakit udays. Amang iluwalaw. Kan ada kanuliluto da adikit na pagsasangwan may. Ay abang. Anyaman nga tanti pagtutulagan da Emiliano kan Esmeralda. Apay ngay. Madandanagan akmanan. Dagiti pasurot gayam ni Senyorito Brandon. Amagan no may damanin dito'y purok. Kat no anyaman na ti arami dun dakadakam. Bali walo tayo amin ang makirangat kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon datang. Kompleto tayo iti armas kan bala. Manipod kadagiti sinamsam tayo iti rancho. Dagitang armas kan bala. Tinakapukawan di panagtalag ni Brandon kan ni Gabat. Isu asap-sapulin daitan. Tatang, saan yun nga ipalagipay dayta? Tinapatik ita. Kat masalakniban tayo ti bagbagi tayo. Ay, dakas ti pumatay. Pakawanan na tayo laangan ti Diyos. Nga masapol asalakniban tayo, tibiyag tayo. Nula ko mamakibalaat dagiti pulis. Nabili kami ti kwarta, tatang. Bulsik itatilintag. Wen, awan mararamidan da. Isu nga, adda ka dagiti dakulap tayo, tilintag kan hostisya. Mabalin adito iti pagnaandag iti pasurot ni Brandon. Sinapol ko ida itay. Ket nasaripatpatak ida. Mabalin ko kumati makirangat kadakwada. Ngem napanunot ko. Iti dalan da nga agturong iti kabalbalayan. Ti pagtambangak kadakwada. Ha? At na nagkarasakas iti dayjay apaset. At nga ta sa bali at tao dito'y naglumangak. Agsiimak laan. Wangayang. Ni Bruno. Karadapak nga umasidag iti nakangagag itay iti karasakas. Dito yun di pinagatang yung ameriendayo, senyorito. Nagginat kay lakid din. Tas kailan nabiyag nga alis. Mabisinak launay. Pasensya kayo lakuman. Dito yun di meriendayo. Ni Doña Margarita,
Awan mo't dito'y kwartaw. Kinasarita na ti doktor. Kahit konti rumar. Tasyak ti manganop kinit kabat. Patayik pa'y dagiti pumurok. Madama ko gayam. San kay kwa di nga kitkita kinigabat? Ikwa, kasano kumamot, senyorito? Ano, uray akla na kinto iti salson ni senyorito. Patayin taklakin di, numaduktalan dati ame. Umaldawan, namawan pa'y dagiti urayan tayo. Ang mga nadlawan ni Susara ti kawan tayo ti Prok. Saan tayo mabalin ti pumanaw dito'y tatang? Binilin ko na yung bag. Ti may nga anak ni Nanak Juana. Isun ti makamo ka ni Nanak. Kanapag ti kamalyo. Dakitan dagiti urayan tayo tatang. Dagiti ayop. Talaga asaan da tayo sardengan? Urayan tayo ang makabatog da. Kigtutan tayo da. Gwen, tatang. Diyos ko, pakawalan ta kami kuma. Tarabayan ta kami kuma. Sino tinagpaputok? Lagi di kakadwa tayo, tatang. Rumor tayo dito naglamangan tayo. Dita, hawa-hawanan tayo ng ganda kitang sindong batakan albuong anak. Daytoyin ti kanibusanan nyo. Saan kayo ang makastrak iti kabalbalayan? Agbalin akarayan ti dara iti kaunasan. Ato, tinapasag! Kanda tayo, kakadwa! Kakadwa ng kawalyero! Unag paiso. Maysa. Dua. Talo. Walo da amin. Sa siyak. Dapay dua. Nakatras tayo lakan! Sagpay mo sila tayo! Paglibas da na pumanaw. Takrat damot gayam. Dua anak kakabalyo tinang kamat kadagiti agliblibas a pasurot ni Brandon. Sino nga tada kita? Da Esmeralda ken ama Emiliano nga ta. Kamatan da dagiti sigod a kakadwak aging ga iti bilya. Surotak ida. Diyos ko. Ayan, dati kaya tasawan nagijaya ka nalbuong. Kumusta nga tanda Esmeralda ka ni Emiliano? Apay ngay ngawan damutan. Mga no. Karamadan ka nagiti nakirangragay. Ay, Diyos ko, tarabayan niyo kumadagiti agama. Ay, di yung kumamuti palubos nga dadaka sa papasama ka nakwada, Diyos ko. Awanan di serserbiti biyag ko. Numapukaw kumatida. Kayat kumatan di batay. Nakadayon dagiti naglibas a pasurot ni Brandon, tatang. Saan tayo na makamatan ida? Dakarot naman gayam. Nga masino dagiti talo anak kaso ti bano ti kabalyero anang kamat ka nakwada. Day tama ti nakakiktuta kita'y madama tayo agrarangat. 8 tayo laan. Ngam nabilang ko. Sa nga pulkat may sa tayo nakirangat kadagiti pasurot ni Brandon. May sa ti pudno a kabalyero. Ket dua kadakwada ti stranghero in impostor. Ang masino dagijay. Taka mo, tatang. Agkaiwara dagiti bangkay. At dapat dagiti kabalyo anatay. Kaasi dapat. Saan kumaamay ramraman dagitan? Ala, bilangin tayo naman ti bilang dagiti natay. Wen, tatang. Kumita kayo ti dadyapasat. Ado ti sumunga da tao. Dagiti kaparukan tayo. Sigurado ak ananggagda ti kanalbo. Asino nga taday tamang palpaltog kanyak? Itay pay lang agatapak. Amay sa lakit ti kadakwada ni Bruno. Kaya't dak apatayan. Ngam, awan mutan ti maysa. Ang mga napaltugan dagiti pasurot ni Brandon.
Sino dagiti jay? Dagiti pulis? Adda pulis dito'y Hacienda Margarita? Lumiklik akon. Siyak lakit diti agbalin adakas. Sa anak asumuko kadakwada. Sa anak ng agpatiliw si bibiyag. Sumardan ka nga sangit na na. Ada kaming kintatang. Ganaon ti dakas ang napagsamag kada kayo. Kaya po anak ko. Emilia daw. Anya ka di daytoy ngay naramid daw. Susana. Isumot lagayap ngay nawis da kamapan iti balay dahuana. Tapno saan kayo amalapdan iti kayat yung aramidan. Itay saan kayo na makita. Nagata pa kaon. Agpudno ka man kanyak. Asino, nagiti kinarangat siya, Emilia daw. Dagiti pasurot ni Brandon. Kahit nakapatay kayo. Dandani tayo lang nga doon na isagmak, idi kalman. Idi lumabas tayo nga ipumpon, ti bangkay ni Amos. Sa kalpasan na, kastoy manod, tinaramid yaw. At dalakit di nga agpungtot ni Doña Margarita. Kag Senyorito Brandon. Nanang, saan da kami analasin dagiti pasurot ni Brandon? Kaputa nakabado kami iti kasi tibado ti kabalyero. Ay, uray pay. Hindi pa'y laang apagat-atapan na kayo ni Senyorito Brandon. Kakumplot yung kano. Susana, dumngag ka ti palawag. Saan ka kumangagbalin na kontrabida? No saan bingin naramid na jay? Di mapukuman ti pumurok. Kaputa amom ka di timbilin ni bakit Margarita ka dagiti tao na. Papatayin da tayo ken puuran da dagiti babalay tayo. Mawatam. Diyos ko. Diyos ko. Nu'y manugot ka kumapumanaw tayo laangan dito'y asyenda. Manen. Nanang, anya kayo kadi apay, saan kayo ang makaawat? Saan ang mabalin apumanaw tayo dito asyenda? Darakan ling timpunan tayo dito'y nanang. Dungag kayo kuma. Yak mabalin na panawan ti tawid ko adaga. Ngay naguman da Margarita. Nanang, saan lang ada kami tinakirangat kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon? Anda ka kadwami. Ngamjak amo na asino kadakwada ti pudno a kabalyero. Nasken na makadano na kiti kabalbalayan. Ipakaamok kadakwada ti kadda dagiti pannakabagi ti lintag. Tapno ammo dati sakbayan da. Saan matkit di analasin dagiti sigot a kakadwak dagiti kinarangat da. Tagpapada kami amin ang nagpamarang a kabalyero. Ngam, nasken a makapagsakbay. Da Esmeralda ken ama Emiliano. Ado ti kwarta ken nabilag da. Ket mabalinda balikogan dagiti passamag. Imbes sa dagiti trabahador ti patayad dagiti pasurot mo, Brandon, iso dakit din tinatay. Impostor dagiti a kabalyero. Nagadudalaki din. Sigun kiniborsyo. Sangapulo ket may sada amin anak karangda. Alkalwad dagiti a trabahador. Hindi pa'y langgat atapak akakomplot dagiti trabahador daya kabalyero. Ken atapak akadwada pa'y ni Bruno. Kuna ni Borsyo, amay sa kano tinapaltugan na. Ngam saan na masigurado no napatay na, gaputa kinamat pa iti dua a kabalyero. Ti problema kita. Nakadano ng dagiti pulis si Jacinda. Rinugyan dan tinakibiyang. Kaya't ko asyak lang ti mga nup kinigamat. Unkayam, saan anadakamat ni Borsyo no karaman ni gamat kadagiti ng tampang kadakwada? Nagpamarang lakit di a kabalyero. So anas ka na makarwara ko dito ospital. Panahon ka pa lang dito eh. Inak makiawag iti telepono takasaritak ni Don Servando. Nalakala balik ko ganda kiti pasama. Nakabutbuti ang ganda gito'y amapaspasamak. Ado ka no tinapasaga pasurot ni Senyorito Brandon.
iti panang tambang kadakwada dagiti nagpamarang nga kabalyero. Ngem punno nga ta adagiti trabahador dagijay. Nigabat amangan no karaman pay. Kinakabutbutan amangan no dagiti pulis ti manganop kadakwada. Sa nga pulo ket talo dinabilang tayo apimusay kadagiti pasurot ni Brandon. Sa balila ang dagiti nasugatan. Tatang, nagbalin tayo na kriminal. Saan lang ada tayo? Di nakabatay ka na kwada. Ada talo na ilaok ka na tayo. Ti kabalyero, gandwa nga impostor. Sino nga tadagit siya'y, tatang? Hamangan numay sa kadakwada ni Bruno. Ni Manong Gabat, ti saan ko anakita. Sapsapulim ka di mo lang. Kaili mo di kagurgura mata. Tatang? Ni Gabat, iso ti sumungad. Ti ayop. Anya palat imayan na diti purok. Nagkarikanyak asaan ang nagpakita pa. Ay, Esmeralda, saan? Ibatam dito pantugmaw. Diyos ko. No pantugan nak. Kat mapatay nak Esmeralda. Diakon maibaga da ito'y napatad amamuan niyo. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka Esmeralda. Pan, saan kayo ka di pa'y anapnag ka nagiti pinatayo a pasurot ni Brandon? Nanang. Idulin mo ti paltog mo Esmeralda. Umasidag ka Gabat. Agyaman at Ama Emiliano. Sigurado lang nga napatagtiba ka, Manong Gabat. Esmeralda, Ama Emiliano. Itay kinamakam ko dagiti dua kabalyero. Anang kamat ka dagiti naglibas a pasurot ni Brandon. Nakitak dagiti nakad adu a pulis. Anya? Anya? Amok ada kayo dagiti nagpamarang a kabalyero. Anang tambang ka dagiti sigod a kakadwag. Ay, Gabat. Saan kayo na makapagulbod pa'y kanyak? Ngum saan kayo madanagan? Saan ang makadanon da ito'y kini Brandon? Dagiti pulis ti kabutang niyo. Nabilag ken ado ti kwartada Doña Margarita ket mabalin abali ko ganda dagiti pasamak. Dagiti ayop agpapada da amin. Balito ngagklintag. Saan tayo ang mababalaw dagiti panakabagay ti lintag? Gaputa saan da nga mo ti pudno ang mapaspasamak dito'y asyenda. Manong Gabat, adda ka di pa'y kayat mo ngay baga? Ilumang nyo pa'y laang dagiti armas ken bala. Nukas pangarigan makagteng dagiti panakabagi ti lintag dito'y kabalbalayan. Ken ure agsukimat da iti uneg dagiti balbalayo. Awan ti maalad ang ebidensya. Iti dayto yagundaway Gabat. Agyamanak. Agyamanak mat kada kayo Ama Emiliano. Gaputayin inutan apat yandak asa anak adakas a tao. Sige, mapanakon. Ket agan annad kayo kuma. San kayo nagdadali ti oras mga? Pumanaw kayo kinanabarang dito ospital. Masapol ang makasarita yun ni Don Servando. At no saan nga ituloy dagiti polisi makibiyang iti mapaspasa makidyebilya. Saan na nakita dagiti pulis ti tapasama ka pa nagrarangad Brandon. Nukas pangarigan man lang. Nalakalaban likogan dagiti. Awan sa bali amang resort iti problema iti asinda. No di siyak laeng. Mapantayo nga rudan, senyora. Tonta ka mo't barang. Apay agumanat ka. Aguray kay ti bilin. Urayak pa'y ti doktor ni Brandon. Numabalin nan ti rumar. Sige, mama. Numabalin. Rumwara ko ninton bigat. Ngam tasugat mo. Saanan nga gutot mama. Mangrugin nga gimbag. Sige barang, hagbati ka dito eh. Inak kita ti doktor sakbay mapantay ti Villa de Don Servando. Gayam tagnana at iti daytoy akalapaw. Daanen. Matmat na agad dagiti diding kantawan na. Ngam mabalin pa'y lang apagyan na. Ngam saan ang mabalin amamuan dagiti pumurok. Ang makipag naadak kadakwada. Taglalo kin ni Esmeralda.
sa anak amabutang kadagiti pasurot ni Brandon. Saan dan ang makastrak dito'y purok? Tanong mapasamak dayta. Delikado lakit di dagiti pumurok. Sakbay ang makadanog dagiti pan nakabagiti lintag dito'y purok nga agimbestiga. Tungpalan nyo kumanti singasing ligabat. Inton parbangunan ngilimang dagiti balakan armas. Tapnawan makakita. Ado akapurkan tayo ti sanpay amakambo. Ada kami kada Esmeralda, tagpampamara ang impostor a kabalyero. Wino, ay, anya nga tano. Agpatulong tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Anya, among ka din sa asawam Susana. Emiliano, saan ang maikanatad nga ikabil tayo kadagiti ima tayo tilintag? Denggenak! Ado ti kwarta dagiti asindero. Mabalin abaliktadan da tayo. Kat da tayo tagbalin na dagas. Aging ga akabaulan mi ngay limad. Ada kami dagiti nalimad at tulisan ng ibagbagada. Aramiden mi Susana. Kat agulimad ka kuma. Saan ka sangit ang sangit? Tatang, apay asinurot na titiruar. Nabannog ka na puyatan kayo itirabi. Sanay pasungal-ngal tayo pa itirangat iti aldaw. Katsika, kaltaangan tirabi. Pampanonotak dagiti na ibaga ni Manong Kabat, tatang. Nukas-kasan mo. Dua apwersa ti kalaban tayo. Dagiti pasurot ni Brandon, kan dagiti pan nakabagiti lintag. Baknang dagamin. Kabailan da abali ko gan tilintag. Isu nga adda kada tayo tilintag. Tatang. Ituloy tayo ti makirangit kadagiti pasurot ni Brandon. Ket no makibiyang dagiti polis. Saan tayo asumuko asibibiyag? Tatang. Ninanang ba? Esmeralda, Emiliano, anya pa ilang kararamidin nyo dito iruar. Anya ka di manan ti pagtultulagan nyo nga agama. Kunak man numat maturog kan, Susana. Ay, tay nalukagak. Nadlaw ko nga awan ka iti abay ka. Sakti sana makaturong nanang. Pampanonotak kami ti mapalin aso maruno mapasamak. Aglano, na makibiyang kano dagiti pan nakabagiti lintel. Iti mapaspasamak dito asyenda. Anya, kasano no makita da dagiti paltugi aw Esmeralda? Ibalod da kayo lakit day. Nanang. Inay, kasano no mabalod kayo nga agama? Awan tinakalasin kada kami. Iso nga awan ti maalad ang ebidensya dagijay a pulis. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan anadlaw da Esmeralda kan ama Emiliano? Nga daklang iti asidagda amang sisim kadakwada. Sa paak to ti umarubayan iti pilya. Barang adamamak no anya ti plano da Brandon kan bakit Margarita. Kalpasan ti pan nakatay dagiti kakadwada. Jay kaya mabrandon. Kaano nga taarumar iti ospital? Napagkadan ang makipagkita akin na nabarang. Ang mga numairamraman. Kaasiman. Aday ta. Sakbaya makadanon dagiti pulis iti purok tayo. May dolin tayo dagiti armas ken bala. Tapnawan maalad ang ebidensya. Uresan kayo la kuman asimurot, tatang. Kabailan mi kadamanong damyan kan manong teban daytoy. Nukas pangarigan ta makariing ninanang mo nga awa na kita abay na. Ibagatan tulatan no anya tipod no.
Sige. Idalas tayong ikot-kot kung ikal na gitarmas kan bala. Sakbay nga aglawag. At makasubli tayo adagaw, sige purok. Sige, Manong Damian. Agalibtak kayo. Sapay ko matasan na mabirukan dagiti pasurot di Senyorito Brandon diti nang ilimbangan tayo ka dagiti armas. Anyak pa ka rin gura mabigbigat barang. Nudyak makapagtepal matong pakamadet. Ay, senyora, idaanon ko lang ti imbaga ni Borsyo. Adda kano dagiti pulis iterwar. Anya, taapay. Kaya't nakakano akasarita. Kat, saan mo idapin na nanaon? May samot na di Borsyo. Ipukaw mo latan ka ni Borsyo apaulir na dagiti pulis. Kat mangisagana kamot iti may pasango kadakwada. Darasab! Ay, uwan, senyora. Ay, unaklan mo pang namnamaan mo't ni Don Servando. Makapungtot laki di Branton na maumuna nito. Kasta unay apanang kita dagiti tao kanya kanalabsag. Masapol ang makasaritak da Esmeralda kan Ama Emiliano. Masapol ang mabalaagak ida. Nga adda dagiti pulis iti Villa. Dapat! Naimbaga bigat yun, Nana Susana. Kasapulan ang makasaritak ni Esmeralda, nguno ni Ama Emiliano. Anya manantikat dam si kagabat. Ay, Emiliano. Saan ko maakas? Dati kinasabrak ti pan nakisaom kinigapat. Nabayagan alinaksid ko ti Bernas ko agabat. Siyak ni Gabriel, Ama Emiliano. Ngamnas ka na maaman nyo daytoy. Adda dagiti pulis iti Villa. Anya. Tatang, adang dagiti pan nakabagiti lintag. Sikat isapsapulan da. Corporal Nicolas tinangag ko anagan ti pan nakapangulo da. Imbaon ka no idan ni Hepe Escobar. Ay, Emiliano. Kasanon day ito eh. Amangan no, kan maganda ka nga ibalaw. Agkalma ka lang, Susana. Awan ti may parang dagay pulis abasol ko. Kaya't naklang nga pagdamagan. Agbati kayo dito inanang. Kaduag ni Tatang. Agbati ka lang hindi balay. Saan kayo ang madanagan? Kabalak na ito eh. Ay, saan, Emiliano? Ay, kadwanda ka kani Esmeralda. Ay, kaya't may maimatangan ti pan nakisarita dagiti pan nakabagiti nintal. Umay kayo nga roden. Ang mga numatiktikan dagiti pulis nga uray. Umuna kay Laptan, Tatang. Sumarano kami kinanang. Ay, ako kuyog tayawn. Mapantayon. Ay, ayan na. Ti sinilas kaun. Ay na, urala. Dapa-dapa na kaun. Paspasan pa'y tagtaray kabalyo. Delikado akon. Ano pang daklakit ti dagiti pan nakabagiti lintag. Ngum sa anak apakang mag-asibibiyag. Kayat ko pa'y timatay. Ngum sakbay amatayag. Masapol ang maipatungpal ko pa'y dagiti panggag ko. Binalitunggag alintag. Rumbang kumaada Brandon kan bakat Margarita ti ibalod dagiti pulis. Nakadakdakas da. Naagom kan manangirurumanda. Ngum isa patag. Ti pakaitan naman nyo laang ti kay batugan nyo. Dagan nyo na yung bakti ibagak. Urahin nyo ang makapanaw dagiti pulis, sakbay ngagtignay kayo. Kaya't ko asawarin nyo ti si Bubukala Villa. Kat biro kanyo da dya Bruno kan nikabat. Mawatan nyo. Ha? Dagiti ako nang pain matapan nakabagiti lintag. Man nakibiyang dalaunay. Seblan may kadede de. Sige ti pumrok. Naanyala tinaibiling ka na kayo, isot taramidan nyo. Uray, tamakarwar ni Brandon, itangal daw. Tayo ka din, senyora. Sige, mabalin yung tipumanaw. Senyora, ay kagadam.
Awag lang ni Don Servando sakpay ang mapantay di ospital barang. Ipakamukin ko na tikada dagiti pulis dito eh. Ingkamot pagsaganaan lang ni Borusyo. Kan masapol nga damang bayabay kada tayo. Sige, senyora. Salpag. Anya teraramiden na kitapan nakabagitilintag dito eh. Awan to ti mamanda. Nakapanawan dagiti polis. Isungawanan ti pagdanagam, Susana. Nasayat na ti panagdamag ni Corporal Nicolas. May panggap ka dagiti agraraira at tulisan. Ngay daulwan ka no da Bruno ken gabat. Ay mas daawak laan no apay ang nagbalin at ulisan da Bruno kun gabat. Mabalin aday ti pinarbo ni Doña Margarita. Ay kaasimot ni gabat. No saan asumo ko ni gabat. Ano kun lakit di dagiti pan nakabagiti lintag. At no lumapad, mapilitan da amang patay. Talaga ang maibilang at ulisan ni gabat. Ngam Emiliano, ay biktimada laang iti tinadampok dagiti asyendero. Nanang, ay saan kayo kadia maasyan kinigabat? Awan mabalin tayo, Susana. Ipagyamanan tayo, kahit saan tayo may ramraman. Dahil talaunay ti pagyamana. Sapay la ko matalumtaw tumot laang ti kinapudnaw. Talaga aman nakipyang dagiti pulis. Dayimot adon Servando. Kasla kalaingan. Patayik to lang ata. Saan mapagpupudutan ni Don Servando? Tagayib tayo dahi. No'y naramid naman dahi ta. Dakalagubat na da tayo kasi diro taglalaban. Saan ko magustuhan di panakibiyang dagiti pulis, Mama? Kahit ko asyak ti mang patay kini gabat. Apay nga may nakasjay ti bagayo ka dagiti pulis. Napilitan na. Ng patyam ka di asumo ko ni gabat, Mama. Nalay nga glemeng. Kinsan laki di patiliw asibibiyag. Nembaglakid ninta mabaling kong tirong di ospital. Saan adag iti polis ti mang lapad iti kayat kong aramidan. Katagal waday di ala kay Emiliano kanya. Aniya nga tati pangpanggapan ni Senyorito Brando. Ipangpangtana nila kay Emiliano. Pagkatapan na, nga iso ti nangidaulo kadagiti nang tambang kadagiti pasurot na. Agasag, tasangapulo kat may sa tinatay. Ay, takalaitan anak sayan abilang ni Senyorito Brandon. Amoyo na niya ti pakararibukak tatang. Nangikuti imbaga ni Corporal Nicolas. Rumor ka nun iti ospital ni Brandon. Talaga narigat ang matay ti Dakas aroot. Nakalamang dagiti armas tayo. Malaksi di ti paltog ko nakalamang iti sirok ti pagitiddaak. Naimbaglangan, tasanda sinukimat dagiti babalay tayo. Kat no rumaot dagiti pasuro ti Senyorito Brandon. Anyat isa lang tayo kadakwada, tatang. Anya ti sirbingay may dagiti polis. Di damot sinirek dagiti babalay. Sandan tulangan ngagsubsubli awan ti maramidan na. Brandon, di ka nagpungpungtot, takarurwar mo ti ospital. Mabali na sandan to ngagsublipay. Nasaya at launay, Mama. Tapno awan sawsawir ko amang komite da gabat. Nana barang, masilig ka man. Anya ti bagam kani parang. Napaalakin ko na. Nana barang, kunak! Ay, pasensya kayo kumalaangin, Senyorito. Itay adaak iti baba ket apag iso adinteng dagiti daduma apasurot yo. Ket nakita da kano ti may sa abangkay. Akim bangka iti dayay. Ni Kadebrono. Yaklam mo, Senyorita. Barang, awan pa'y serbe magipadamag. Humanaw ka man langad. Aba ka nudyak makapagtepel batong pakamanan. Agyaman katawanan tayo latigo. Naangot ko na bangsit. Kasla dalaan iti asidag.
adadumtang anak kakabalyo. Dagiti lakit ti pasurot ni Brandon. Kasla dito iti pagturungan na. Anya da ito yung nadalapos ko. Tao? Ni Bruno? Natayan ni Bruno? Nagpatinggamat laang ang tikinadakas na. Nagkutong. Mabalin ang manipod iti naglipas a pimanaw iti bilya. Ket saanan anang nangan apulos. Adu ti sugat ti bagina. Dandanin makadanon dagiti nakakabalyo. Masapol aliklika kita. Diyos ti kumuyog kan ka, Bruno. Sapay kumata mapakawan ni Apo Diyos dagiti addo a basol mo. Ket mapaginana ti kararwam. Dahito tinapanunod ko maramiden tatang. Tapno saan amakadlaw. Ken madanakan ni nanang. Kasaritak damanong damyan ken manong teban. Nga iso dati makamo na rumaot dagiti pasurot ni Senyorito Brandon dito kabalbalayan. Sa denda kadida, akas iti naramid tayo. Saan tatang? Palubusan tayo ida ang makastrict iti purok. Kat na yung kapilitan ang makirangat tayo iti sangon-sango tatang. Aramitin tayo. Napagkan, ang mga ano ti may ramraman. Numabalin, awan kumati-matay ka na tayo. Wan tatang. Kasarita tayo na imbag dagiti kapurukan tayo. Amasapul nga agsagana tayo. Nasken amasakbayan tayo ti mabalin ang mapasamak. Ay, ada sungsungad, anak kakabalyaw, Esmeralda, Emiliano. Ay, rautin na tayon samot tayo. Anya? Ay, naapaw. No, agmay may sansangat. Ha? Ni manong gabat. Kanya tiga po na nga umay dito eh. May ramraman tayo. Ay, Esmeralda, saan mo ko maapapanawon ni gabat? Agsagana kayo, kakadwa. Siyak ti mangidaulo kada kayo, amang raut iti kabalbalayan. Ket awan ibati tayo, asibibyak. Nakamut-mutimut na iya panggap ni Senyorito Brandon. May ramraman uray awan basol na. No amukla ko matinumero iti istasyon ti pulisya. Iturad kundi agi pulong. Nalabusan ti kinadakas ni Senyorito Brandon. Awan pulos na tungpal mga karin manong gabat. Anda ka manen? Agyaman ka. Takayat ka pa kasarita. Maibilang ako natulisan. Ket saan laan ni Brandon ti agpanggap kanyag. Ano pun dakon dagiti pan nakabagiti lindag. Ngam sa anak asumuko si bibyak Esmeralda. Kasanong anaw mo mga ano pundakan dagiti pulis? Adak dito idi may dagiti pulis. Anya? No dagiti pan nakabagiti lintag ti banganupkan ka. Awanan. Saan ka na makaliklik? Iso pumanaw kalangan dito asyenda. Sa anak apumanaw Esmeralda. Malaksid no kadwa ka. Anyat kinunap? Sikalaan ti pumanaw. No kaya't mong ilumbingan kinitarayan tilintag gabat. San na kami ngay ramraman? San kami apumanaw dito asyenda? Ura iti ngarab ni tanam. Gapota dadagak dito eh. Dadakan lingat in sakripisyo eh. May Emiliano. Sikalaan ti pumanaw. Tawan pulos kay mo dingam dito asyenda. May saka lang nga gabat. Nasakit kayong agsasao, Ama Emiliano. Agpapada tayo lang amay kuskuspil. Namin adumatan asinubot tinagsayasay at darak dagiti basol ko. At daga po na ti amin. Pumanaw kan. Numakidinis ko tertirantam. Sika kumalang ti kasaritak, Esmeralda. Anya ti kahit mo asawan di tiday ta gabat. Tatang, panahon na kami kini manong gabat. Siya kung ti makabukan kuan. Sige, pagustuhan kay ta gabat.
Esmeralda, saan na kumapapanawan? Kasapulan ka unay. Ay ayatan ka. Saan ko kasapulan ti panagayat mo? No saan mo akasapulan ti panagayat ko? Siyak ti kasapulan. Kasapulan ta. Saan lang at ti kabalyero ti banwar iti imatang yo. Namin ado ang nagbalinak at aklin kansalag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ti sir-sirbi ti yaay dagiti pan nakabagi ti lintag di asyenda don Servando. Awan nga rin ti kapo nang agsubli da pa'y. Aniya? Pasok kwenda ni Gabat? Ket na sana sumuko? Ano kwenda? Oh, dakkel ti atraso na di Gabat ka na kami. Sige, agyaman nak, namawatan nak. Sige nga rodaan, bye. Anya din nagsarita anyo kenton Servando, mama? Agsublin to kano dagiti pan nakabagiti lintag ni asyenda. Tapno pasok kwenda ni Gabat. Ket no sana sumuko sa tatalugod, ano pwenda? Saan, mama? Siyak lang ti manganop iti dadya agkabat. Saan adagiti pulis ti makalapad kanya? Baliwak akasarita dagiti tao tayo. Tanya ti bagam kadakwada. Siya kung di makamoy ti day tabanag. Sandak kuman abyakan. Saan ko ang mawatan ni Esmeralda? Nuan niya at talaga ti kaririknaan na kanya. Wano, ti kabalyero ti ay-ayatan na. Saan ko ang mababalaw? Uray saan nangamam mo ti pudno akin na tao, kun saan na pa'y nakasarita. Nagbalin abanwar iti matang na. Ngam nunaskan nga ipustak ti biyag ko. Tapno maipaay ko laang tinapintas ang masakpan. Denggan nyo anay bagti bagak. Intun bigat. Rautin tayo ti purok. Sungag sagana kayo anay bag. Saan adagabat ti manglapod kanya? At tapag amaysan nila kay Emiliano kadagiti tulisan. Isu amang ibaunak iti agsiim iti purok inton rabi. Ket bantayan nyo anay bagida. Nang rona kadagiti agama. Ket dagiti nagduma. Makamu kay ton kadagiti pulis. Nagsubli na pailaan ang makibyan. Ay, saan ko maarumbang akas dyan, ti panang trato yung kinigabat. Nagbabawyan na, ti kinadakas na. Saan kayo kadi ama asyan kinkwada? Nasyan kadi kada kami di. Naramanak mo ti kinaranggas ni Gabat. Ti mapaspasa makingkwana ita. Apitin na ti kinadakas na. Pada tayo itan ni Gabat ang mailupit-lupit. Agpagkat tibiyag na. Ti nakadakdakas, mismo pa yan apan nakabagi tilintag. Ti mangan anok kan ko na. Binalitungag alintag. Saan tayo ang mababalaw ida? No mabalikog ti kinapudnaw. Ta saan da nga amuno anya talaga ti pudno ang mapaspasama. Sino ti makaitured ngagsuplong kadagiti pulis? Ipangag na tayo nga ta. Da tayo laang tagbalinadakas. Ket numabalod tayo. Kasanupay amay laban tayo ti kalintigan tayo. Ay, kat anya nga rin ti kayat mo mapasama. Pinatayan, aging gay ti maibus tayo amin. Karbangan tayo ti mangsalak ni bitibiyag tayo. Mananga si na Apo Diyos Susana. Ay ngam laglagi pumkuma. Saan akanunungan ni Apo Diyos?
ti pan nagibalas. Saan napagayatan ti pan nakaiparukpok ti dara? Awan karbengan ngagbiag dagiti managdakdakas. Emiliano? Isarding ta kumanda ito'y. Kinsan ka kumangagbalin a kontrabida, Susana? Ay nga, nabilig da, Emiliano. Sa kadwada pa'y dagiti pan nakabagitilin. Kunak met ahustunan, Susana. Naimbaglangan ta napakadakida. Talaga addakas ti pangpanggapan ni Brandon. Nang ibaon ka dagiti tao na ditiprok. Tapnuan niya. Tinasayaat. Agsiimak. Nuan niya ti arambidan da. Makisinubo kak kadakwada. Kaya't sakit din ni Brandon ngayon inot ang maibos dagiti pasurot na. Anyan tupay ti gaway dakin ni Bakat Margarita. Nudwadalangan ang mabati. Ay, saan ko maarumbang nga ado ti maipatli apyag. Mabilbilin lang ang dagiti sigod a kakadwag. Brandon, mapaay ka iti pangpanggapan. Agkin tayo kakapampanunod. Diyos ko, saan niyo ko mga ipalubos nga adumanin ti matay? Gusto ko man, Diyos ko. Hindi ka apat. Saanan ang nagpadlaw kanyak. Adangatan pa nagbuting na nga umarubayan iti bilya. Gaputan ano punin dagiti pulis. Ay, kaasim. No sa dilo langatan di tati pagkalkalautangan na paglamangan. Ay, nasayaat mo iti saan na apanagparit na. Tamang ano makadlaw ni Senyorito Brandon. Kita niya ti aramidin niyak. Barang, saan ka kadi pa nakaluto? Dandanin, Senyora. Paluknangag pa'y anaimbag da ito'y karnay. Timpla man na imbag. Naapgad lang, idigos ko kin katidapudot adigo. Ay, narangkas at talaga ni Doña Marga. Ni Brandon Gayam, nakita mo? Diyak mo no, nakaulin, Senyora. Kita'y bimabaak. Nangag ko binilbilin na dagiti pasurot na. Anyap nangag mo ngayong bilin na kadakwada. May panggap iti panangida ulo na kadagiti pasurot yo arumaot iti purok inton bikat, Senyora. Nangibaon sapay ti mapan agwanawan iti kabalbalayn iti Arabi eh. Day talahan? Agbati kano dagiti daduma. Tano agsubli amakibiyang dagiti pulis kat karangit da. Ano niya? Adon, dinaksay ka dagiti pasurot mo, Brandon. Sakayat mo pa'y akalampanan dagiti pan nakabagiti lintag. Saan ko kadingin baga kada kayo asak ti makamo? Saan kay kuman na makibiyang mama? Saan niya ti kayat mo asawon ni titayta? Saan na kon nga ikabkabilangan? Saan tayo ngagsinupyatan? Kahit ko asyak ti mga nung kinigabat. Nga, saan mo ko ba nga bilin ka dagiti pasurot mo akalabanan da dagiti pan nakabagiti lintag? No kapilitan laeng, mama. Oh, Sumrek ako na iti kwarto ka. Masapol ngagsagan ak para inton bigat. Taluda itay nakitag. May samot day jaya. Kasla iti balay dala kay Emiliano ti pagturungan na. Anya nga ti pangpanggapan na. Day jay gaya mo ti maysa. Agarudo kak nga umasidag. Agsarim baboyak tapno sandak na madlaw. Nasipngat. Kan nakaidop amin na nasilaw. Malaksid iti balay da ama Emiliano. Nga dapay lang silaw na.
Nanyaman ti pang panggapon nyo. Saan kayo nga agbalriki? Apay abimangong kapaylaang Susana. Imayak lang di ti kusina at makakapkapiak. Emiliano, agtubak-tubak. Anya nga tati, partanda ito'y amarikrit na. Pagkalmaam laang tiriknam. Ay, ni Esmeralda, ang mga nudi mo na puutan arimwar. Nasapa simre kiti kwarto na. Anya ko mataramidin na tirwar. Emiliano, kanya day-jay, kasladanan na tuog. Ako'y magkaso sana. Indak kitain. Ay, saan Emiliano? Saan ka arumwar? Ang mga nadadagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Katanya ti aramidin dakin ka. Nagsaapan na nakariig ni Senyorito Brandown. Mapandangatan rumaot iti kabalbalaya. Ay na, ad-adala nga ron nga nervyosak. Ay, Itimplanak man iti kapina na barang. Warn, Senyorito. Naimbag, tansapa ka nakaring. Mamikat kami pa sakbay amapan kami iti prok. Tapno ada pamigsami amakirangat. Kaditi ng patay kadagiti pasorot ko. Saan ka di anatayan ni Bruno, Senyorito? Kanti may saan na bati akadwana? Ni turukon sa dayjay. Kung gunada, pagarupin da nga ta akabalan da. Ni Karias, tijak sigurado anatayan. Kuna ni gabat ide, nga da kanuna sugatan iti rin na utda ti ranchaw. Agburik ti darak iti panangi palagip yun ay tabanag. Gayam, san ka di ang nagpakpakitan ni gawat kada kayo? Dinamagyumanan kanyak iti dayta, Senyorito. Manipod iti naglibas apimanaw dito'y bilya. Jak nakiitan pa'y. Kasanong ngamin ang makastrak iti bilya. Arig na nagsebakan patay no aramidin na dayta. At na ba si tarwangan iti likod? Ngam kanayo na nakakantado. Dayto yung ti kapiyaw, Senyorito. Nangato ti alad iti likod. Nalaing launa yan no makauli. Ngam kayat ko tiag sigurado. Pakita ka dagiti tao kan masapol nga dagbantay. Naliwayak sa amat ti ruangan. Ay, kakaasak laki dekin ni Senyorito Brandown. Manggapod nga tlawag. Mas daaw lakit din ni Brandon. No apay asaanan ang nakasubli iti bilya dagiti talo a pasurot na. Nga imbaon nang agsiim dito'y porok. Nairakad da husto iti poon dagiti kayo. Malaksid laan. No danunan ni Brandon kan dagiti pasurot na. Kumitak iti mabalin ko apamigat. Uray bunga ti papaya, wenno saba. Kasapulan ang makapagpwesto akon iti nakatambangan dagiti pasurot na iti. Adda ka nung nakakita ka dagiti talo a lalaki nga mararubayan na iti purok iti rabi itatang. Nadanangag ko na nabtog iti rabi. Kabayatan ti panagsarsarita mi kininanang mo. Nga midiri mo arak. Awan mo tao. Pitagtignay ko ni Ambot. Namaon ka nung tinakita na. Napanandang arodan na gaya lalaki. Awang gayam. Nakasaritam ka di dadamihan kantiban. Wen tatang. Ngam saan nga isudat agtignay nung kaspagarikan rautin datayo da Senyorito Branton. Anya ka deti pagsarsaritaan yung agama. Ay, Susana. Dahil talagpalpaliiw ka na kami tararamidam. May panggap iti nanabtog iti rabi ti pagsasaritaan mi nga agama. Ay, day tatisan ko ang nakaturugaan. Imimpunag nga dadagas ang mapasamak. Iti nagpatnag. Ay. Samot nga tabas na makapagkunay dagiti pasurot ni Branton. Anyaman nga oras kat dumteng dagiti pan nakabagiti lintag. Ang mga ni gabat na jay. Nadalaan siguro na dalapos na.
iti dayjay apasat. Amangan no da Brandon dagitan. Talaga asaan da pagulimakan dagiti pumurok. Ibalas lakit din ni Brandon ti pan nakatay dagiti pasurot na. Itayak pa'y ditoy. Ngem awan tinadlaw ko atao. Anya nga tati plano da Esmeralda ken ama Emiliano. Dito'y tayo pala ang kakadwa. Saan ka ding asidag dito'y tinakatambangan nyo? Dito yung apasat, tabis mo, senyorito. Apay asan nga itati pa nagparang dayjay aggabat. Wino dayjay kabalyero. Sige, agpaliiw kayo anay bagi taglawlaw. Senyorito. Amangan wag lemlemeng lang iti kasama kan dagiti kabosor. Ket nukas pangarigan. Isudat ti patayin tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangata. Day tati panagkunan. Mabutang samot laang ni Brandon. Tsak makita. Dagiti laang pasurot na ti makitkitak. Ha! Garay giti kabalyo! Kung nagtupay akayat na tayo alin atin! Agsamar kayo! Patayin nyo na kita! Ure at sino ka nakwada ang makita nyo! Agal aludoy ako nga madayo. Ket no adda makakita kanyak. Patayak. Hindi ko na. Ate na kabalyo! Asin nyo na yan! Kita nyo! Bundawaya kong taglibas. No agtuloy da iti purok. Agbabawi dalahang iti mapasamak. Barang, nakapanaw ka din dagiti pan nakabagi ti linterk. Wan, senyora. Kalpasan anaamuanda nga awan ni Senyorito Brandon. Nagpakadadan. Agsublidan to kano tapno kasarita na ni Senyorito may panggap iti pan nakaanop ni Gaabat. Makibiyang dapay lang amin. Masapula siyak timang patay ka ni Gabat. Senyora. Sana makaanay ang mabalod lang. Masapul amatay. Nakabutbuting na itangay bagbagan nito niya Margarita. Kasimot ni Gabat. Ang pagganti biyag na. Ay, hida na pagti kabalyaw. Ay, daging siya lakit din, dagiti pasurot ni Senyorito Brandao ni Villano. Ay, napaw, amangan no, indauluan na paikit din ni Senyorito Brandao. Ay, Kalagagaya man nakaruwara ni do ospital. San ka nga buteng Susana? Sangwin tayo asang aprukan. Ay ngam, amangan no ibalos na, tipan nakatay dagiti pasurot na. Adayo apagatapan na kami. No makita na kami kini Esmeralda. Agraman na damyan kentiban. Ay, Emiliano. Nagbati ka dito balay. Da kami ti makamoh kini Esmeralda. Ay, saan Emiliano? Numatay kayo kini Esmeralda. Matay tayo amin. Awan ti matay. Dahil taladanag mo ti agado. Dagi ti managdakdak estirumbang amatay. Saan anag kunay da Esmeralda? Anang tambang kada Brandon kandag iti pasurot na. Dayjay ni Esmeralda. Sumarsaruno kadakwada da ama Emiliano ken nana Susana. Nakataltal ket tinakam da. Anya nga tati plano da. Jak mamating awan ti dakas nga aramid ni Brandon. Itiya ay da dito'y puro. Tay payading kami diti puro. Di mo't lumasidagan dagiti talo abinaon ko ngagsim. San mimot nga rod idaan na sabat. Amangan lo niya tinapasamakan kadakwada. Esmeralda! Laka Emiliano!
Adda kami kadatatag ditoy. Kadomi ni Nanang. Nakaruwar kayo gaya mit ospital? Wan. Masapol bayatan nyo rin pasol yung kanya. Sa nga pulo at tao me, ipinatayo. Awan kinapunto na itang pagpapasol nyo. Agsaw kayo man, kakapurukan. Saan ba maiturat ni pumatay, senyorita? Amok ada kayo tinangay daulo anang tambang kadagiti taok na kay Emiliano. Esmeralda. Nuda kami. Saan kayo kuman na nakadano ni Teporok? Natay kayo kumaminitan. Anya ti kuram Esmeralda. Kayat mo ta si Kati patayon. Diyos ka, dahito'y kadente kanibusanan me. Ay, kasyanda kami kumaan. Saan kayo nga kutang kakadwa? Pagkalmaan nyo lang, dirik na nyo. Senyorita Brandon, nawaya kayo nga masidag ka na kami. Riki, saan na kami? Na din sabdikal may apaltog. Saan nakapasikapan ni Esmeralda? Tapnuan niya? Nawaya kayo amang patay ka na kami? Kasta? Tatang, kisi man nyo dagiti kapurukan. Masapula nakasagana tayo iti sumaruno mapasamak. Talo akakadwag din baong ko amang paliw ka na kayo kanila kay Emiliano. Sa dino tayo handa Esmeralda. Pinatayo inan? Ay, no ka di, Esmeralda. Emiliano. Ay, Nanang, itay pinagtup-tupul ni Tatang. Senyorita Brandon. Nasa pa kami ang naturog idirabi. Saan mi ang nakikita? Nakitigong kunayo ang pasurot yo. Tsak tiyakin kapwa ti panagpukaw dagiti talo at tao yo. Nakarakad da iti bakir apasat ka siyenta. Ah, di manong kabat? Isumot laang nga danangag mi ang kanabtog idirabi. Lipasan tanda ito at karit-karit, Brandon. Masapol amay salaan ti agdep katata. Humlab kayo! ay, Diyos ka! Ay, nakakasyan na kami! Yayabaw! Kumlab kayo, kagadwa! Saan yung itong raraw, dagiti ulo yo? Kumlab kayo! Ay, kasyan na kami! Ayop kagapat! Lukayat ng kapatayan! Kamatan na! Takrot ka, kagapat! Sige, kagadwa! Kamatan nyo! Paspasan pa'y ti agtaray kabalyo. Masapol amay tarayak da Brandon. San aday ito'y tigon daway ng agrinisot kami. Inliklik ko lang dagiti pumurok iti pagkad. Amangan no ado ti matay. Nujak inaramid dayday. Mas daawag. No apay nga awan inaramid da Esmeralda. Nakitak da manong damyan ken manong teban. At dada iti umang. Aging ga iti intarayak ni Brandon. Awan tinadlaw ko, agunay da. Awanin rumbang nga pagbutngan nyo, kakadwa. Nakadayon, dagiti pasurot ni Brandon anang kamat kinikamat. Agsubli tayon, kadagiti babalay tayo. Awan ka di manap na sugatan kada kayo, kakapurukan? Awan, Esmeralda! Ay, na, Diyos ko! Kunakno ka ni busanan tayawn! Nanang, kastaon iti pigargaryon. Sige, atibayan ka ang tamangan na matali mo daw kayo manan. Ay, talaga nakadakdakas ni Senyoritong Brandon. Ay, kasanon no sa nadintang ni Gabat. Nakasagana dagiti daduma akakadwami. Nukas pangarigan, awan kumanigabat Susana. Saan mi ngay palubos kada tata nga dadaga sa mapasamak kada tayo? Ay nga, ang mga nagsublidan tumanan, Ismael. Lumaban tayo aging gay ti maudi nga angis tayo, Susana. Panawadan ngay parik na tayo. Asaan tayo ang mabutan? Itay pa'y asaan ang makain ni Doña Margarita. Madanagan nga tamit laag. No at dadakas ama pasamak kini Senyorito Brandon, iti ipapanda iti purok. Ay, amang nung matambang da. Nakabutbuti nga talaga ang dagiti mapaspasamak. Nadlaw ko itay amabutang ni Doña Margarita.
iti ay dagiti pulis. Mabuting matlang ata, amamon dagiti pulis, ti kinapudnaw. Marang, adya tararamidam. Awad, senyora! Agtugtugawak! Nabannuga ka naggaek iti likod. Aginanaak laang. Umasidag ka kanya. Apay ka de, senyora. Oan pangibaw na ka. Kasapulak lang iti kasarsarita. Oh, limot lang aminin sumangpet na Brandon. Madanagan nga road, senyora. Salbag! Anyat pagdanagam? Nakabutbutingan dagiti mapaspasamag. Dayjay agabat ti kamuteng mo. Dagiti tulisan. Nabilig kami barang. Kabalan nga balik ko ganti lintag. Tapno kang maganda dagiti pulis dagiti trabahador. Pagparangan niya tulisan damin. Senyora. Uray dayjay agabat. Ngam kayat ni Brandon nga iso mismo timang patay kan kuwana. Iyaay pagkakabat. San tayon anasurutan tinagturungan na kakadwa? No talaga na to, Red. Simbango ko ma. No inabak nag-idi iti panagduelo me. Siya kung ti mangabak kita. Terdirek ti bagina iti bala. Langam ti makapungtot ka na ba no, Brandon? Anyat na pasamak. Saan kayo umutla na tambang iti dala niyo nagturong iti purok? Saan? Natangkad ti ulbod nila kay Emiliano. Saan na ngay naklon? Ngay suda ti dadaulo dagiti tulisan. Salbag dagiti at tao. Al-alilawan da. No saan kumaan nakibiyang na agabat? Naibalis ko kumantipan nakatay dagiti tao tayo. Tapay anyat inaramid na. Nakipinalto ka na kami. Kaninaklon na ngay suta kinaramid iti panagpukaw dagiti talo at tao tayo ngayon baong ko. Nagsiim iti garawad nila kay Emiliano. Aniya? Talo man na tao tinatay? Diya ka mo, nung natay dan. Oh. Binabirok ko, kadagiti tao tayo. Brandon, no daya agabat tinangipak ni kadagiti talo at taon, kaya't nasawan nga agindag iti purok. Dahil tati atap ko. Ilimlimang dagiti trabahador daya agabat. Isu timang patpatanggan kadagiti trabahador, tapno lumaban na. Katanyat sumarno nga ramidam. Wan kayam. Imay dagiti pulis. Tapno kasarita na ka may panggap iti pan nakakamag ni gabat. Imbaga daytan dagiti nang kamakam ka na kayo, mama. Ngimsan na mabalin. Ado launa ti basol na iya gabat. Kahit ko asyak amis mo timang patay kang kwana. Oh, day tala ti sangkay bagam. Ti kabalyero, ti sakit ti ulo tayo. Ni matan gabat. Uri agkakadwada. Saan ko akabutang ida? Naimbag, tasaan natambang da senyorito Brandon. Kun saan napasamak ti pagbutbut nga mga no adda matay kadagiti pumurog. Ay, kaasin naman. Nailiklik da iti pagkat. Gapu kinigabat. Ngam ka po iti dayjay nga inaramid ni gabat. Adda man ang tipong taot ni senyorito Brandon. Saan na nga ipalubos? Adag iti pulis ti makakumagkan ko ana. Isukan no ti mang patay. Adda basol ni gabat. Gapok kadag iti napatay na apasurot ni senyorito Brandon. Ngumrumbang ko ma ati agsungbat iti lintag. Kat dadon niya Margarita kan senyorito Brandon. Nanang, apay nga umanang sab kaya si Mangpad. Tagapan niyo kati. Ay na, ako no. Agsubli dagiti pasurot ni Senyor Brandon. Nigabat gayam tinapasungadan dagiti kapurukan tayaw. Anya? Ay na, isulakit di daytan. Anya man ang tigbag ka na dayta at tao. Miranda. Anya man ang tikaadam gabat. Among ka di, nagpagad kami itinaramid mo. Kasano na da kami tinagibalsan ni Senyorito Brandon? Amok nga amom. Noan niya ti panggap ni Brandon kada kayo. Kaya't na nga ibalas ti pan nakatay dagiti pasurot na. Inliklik kailangan iti bagad. Ngam ad-adamanan nga agatap may lumnumang da ka.
Ket amom kadino anya ti sumaruno ang mapasamak. Esmeralda. Oh, awan may bagam. Adungo ti may ramraman. Jak ammo. No dayta talaga tipod no. Wenno. Kagura naklaan. Tapno mo manong gabat. Kabalan niya sa lakniban ti magbagi mi. Ammo mi nanya ti aramiden mi. Saan ang aramid ni Gawat na jay? No saan ang makipagindag iti Purok? Saksakit na dagiti trabahador, wino pumurok. Saan lang nga dayta? Ni Esmeralda lagi iti kapuna. Mapagsasaip ko dagiti pasamak. Ti ayop, manglilibot. Kukwaklaan ni Esmeralda. Katambo ko na niya ti aramidak. Tito, nasalakan min dagiti kakadwame. Ha? Anya tinasarakan nyo. Kalkalabang na katalaga tiloka. Dungag kayo. Rumaot tayo ti kabalbalayan inton parbangon. Kidnapan nyo ni Esmeralda. Kasano no, tambangan na kami dagiti tulisan, senyorito. Mabuting kayo. Kaya't kyo ada kayo ti patayat. Apay, Brandon. Anyat mapaspasamak manadkan ka ha. Apay pagpupungtutam dagiti tao mo. Kasano adyak makapungtot, mama? Ibabaon ko ida arumaot iti Purok inton parbangon tapno kidnapan da ni Esmeralda. Mabuting dakit kanon, tamangan rauten dagiti tulisan windo tambangan tayo da. Anya day takin na maagay bagbagam ha, Brandon. Mama, hindi o nagtibilya ti pagsaritaan tayo. Uray dak. Wanya, agpili kayo. Tungpalin dak win papatayin kayo langan. Awan, senyorito, inton parbangon. Kita pagbikat na kayo kay Esmeralda at si Bibian. Nasayat, dayta ti kahit ko amangag kada kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Akidnap mo ni Esmeralda, tapnoan niya, Brandon. Pagtatak ko nam dahil jaya babay, no makaas asawa kan kasaritak ni Doña Celidonia, tapno matulagan ti kasaryo kan ni Fatima. Mamating kintak. Mapagsisilpo kong dagiti pasamak. Isaksakit ni Gabat dagiti murok. Kapukin ni Esmeralda. Pagsilosam da niya, Gabat. San ko apagsilusan? Ngam babaan kin ni Esmeralda. Mapasukok ni Gabat. Aniya? Sakbay anan-anay ang makibiyang dagiti pulis. Kadagiti mapaspasama kiti asyenda. Masapol ang mapatay ko ni Gabat. Uray ni Esmeralda. Patay kalpasan ng idadanas ko. Ngam pagpapasak pahinga mo na. Nakabutbutin mo tan. Ay pagpagapan ni Senyorito Brandon. Ay, pagkada Esmeralda ken Gabat. Puno nga agayat ni Gabat ken Esmeralda. Kat pagsilusan ni Senyorito Brandon. Sumuko nga ta ni Gabat no makinap da ni Esmeralda. Ay, kasanon no saan? Patayin da nga ta ni Esmeralda. Ay, kaltangan terapi eh. Ngam anya pa lang tar aramidin yung agama di tiruar. Pagsarsaritaan mila ang ken Esmeralda. Noan niya ti mabali na mapasama kinton bigat. Ay, saan tayo ngayon gaan ni Senyorito Brandon? Di makadakas. No pagbalinan na tayo adakas kadagitipan nakabagiti lintag. Eh, Day ta tinakabot-buti nga mapasamak, tatang. Tanang. Awan la ka din, kay mo diyan tayo? Day tatisan tayo ng ipalubos sa mapasamak. Nunasken arumaot tayo ti bilya.
Ket patayin tayo da Brandon ken Doña Margarita aramidon tayo. Ay, Emiliano, huy, nagsubakan ka ni Pata. Inugay ko lang nga nakaturmi nanang. Sakbay ari mo arak. Mapanak iti ayan da manong damyan ken manong Teban. Iti nagpistan ta. Saan mi ngay palubo sa makaadak ni Senyorito Brandon? Kanda iti pasurot na iti purok mi. Dagiti pulis lang ti kabutan mi. Oh, kaslat namang sarsaro no kanyak. Esmeralda. Oh, Check na ito. ni manong kapat. Papa na, Esmeralda. Apaya ka na yung nakasursurutin. Kaputay ayatin ka unay. Diyak kahit nga dadakas ang mapasamak kan ka. Agsublikan ije balayo. Kat siya kung timakam mo. Saan nakalapdan? Denggan na kuma Esmeralda. Nakasagana ak amang salaknib kan ka. Nunaskan amay parukpok ti darat. Aramida. Saan ka nga kulakol, Esmeralda? Saan mo nga panggapan ti lumaban, tamatay ka lang. Sino kayo? Ibatandak! Nasaysaya pa yung matayak ng tiyag baligi kayo tinda ka sa panggapyo kanyak. Kanya tinapaspas na makin ka, Esmeralda. Tatang! Sinurok na tayo nagti pasurok ni Brandon! Saan? Sinuleda! Ay, Emiliano! Naging ka kailang dito nagtagsila nyo lang kay Emiliano. Ang kapasit lang nga panagbidot nyo. Patayan da kayo kan ni Bagat Susana. Kuno ni Esmeralda mismo ti patayin me. Ay, pangasik ka niya. Masyang kayo kada kami. Ay, saan niyo patuloy ang tidaga sa panggapyo kini Esmeralda? Ay, apaw. Ay, Saan ka nga gulagol ba, Esmeralda? Ang mga na makalbit ko ti katilyo ti baltog ko. Kat may wara-wara ti utak mo. Ay, saan pangasiyaw? Saan niyo patayin ti anak ko? Dagas kayo! Denggam di pagkakla kay Emiliano. No kaya't nyo makita ni Esmeralda si Bibiag. Ipagayo kinikabat at tumatag ijay bilya. Kat sumoko kini Senyorito Brandon. Pati kayo kakata! Pamantayon! Nataglaw yung lumaban! Saltungan nyo ang tako! Ayop kayo! Nakadakdakas kayo! Nairot ti pa na kay galot ko ti bukot nito yung kabalyo. Uray na makarukatak. Ang mga numablo ang disoy ti daga. Kasano nakastrict na kiti pasurot ni Senyorito Brandon iti parok. Dakas lang hindi teramidan ni Doña Margarita kanya. Rukatan na! Mga nandiyan makita na tatangkananan ko. Diyos ko, saan na ka baybayan? Isbalin ako pa. Pagkawanan na ka na kitibas-basol ko. Diyos ko. Naituyan ti kinabutbuteng ko ang mapasamak, Emiliano. Nagmaligin ni Senyorito Brandon anang pagkidnap kini Esmeralda. Katamangan no dagas ti aramidon na kenkwana. Dagiti ayop! No sana kumanga ingaaway, Emiliano. Nasaysayat kumapay anak tayo. Kanang ikanaway ti anak ta. May Emiliano. Nana Susana. Awanan kay tibaing gabat. Saan? Nakasaritak pa lang ni Esmeralda Idrabi. Linapdak anapan ng danon kadadamyan kentiban. Ngum natungpal mo ka diti karim. Nasikap na kiti pasurot ni Brandon ama Emiliano. Nagnada iti sa bali adalan. Tapno maliklikan dati pa ng tambang ko kadakwada. Ket anya tinamnamam nga ramiden ita ni Brandon ken Esmeralda. Patayin ni Brandon kalpasan amay dadanas na. Nasa isayat asikal lang ti patayak. Ay, saan Emiliano? Saan mo apaltukan ni Gabat?
Pakawan ng dak ko iti dayto aliway ko. Inkarek ka ni Esmeralda idirabi. Nunas kan ama iparukpok ti biyak ko. Sumuko ka kini Brandon. Akaso ka ti biyak ni Esmeralda. Ngaman niya pa iti Serbina. Nunalpas nan ani dadanes ti anak ko. Kan patayin dan tumitlaan. Dala pa iti kabalyo dagitay. Nakasublin dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Dahan niyo sa katanaga. Tabindar sa tawag, Senyorito Brandon. Nagbaligi kami anang kambag kini Esmeralda. Diyos ko. Barang! Anya nga rin bangaw da jay. Dagiti pasurot yaw nga imbaon ni Senyorito Brandon, Senyora. Nagbaligi ta ka no anang kambag kini Esmeralda. Anya! Salbag! Dakas lang iti aramidin ni Senyorito Brandon kini Esmeralda. Hanggang sumuko nga taan ni Gabat. Ayok ka, Brandon! Nakadagdagas ka! Kamaudyanan na Esmeralda. Nat nagkamudlangan kadagiti. Uray ka sa no apa naggulagol mo. San ka makarukat? Bambanugam lang kita. Among kadi asikan ti maikatlo anay galot iti dayta ato gao. Ngamkas ka da manong Bruno kan manong Gabat. Nakarukat kan nakalibas da. Nalibasan dati ginadagas mo. Katsyak ti makapatay kan ka. Naturad ka lao na Esmeralda. Gapo kada kayo kan laka Emiliano. Ado tinatay apasurot ko. Kat nakayumat kan Doña Margarita ti sumaruno amatay. Ayop ka. Ko, patayin naglangin. Urayak paya sumoko ni Gabat kat paggita ng kayo apatayin. Sakbay data. Ikutang ka pa, Esmeralda. Nalabasan ti kinadakas ni Brandon kakadwa. Panawanan di pa nagtitimpuyog tayo. Amang gibos iti kinaranggas na ken Doña Margarita. Ay, wala ni Emiliano. Mamatod tayo amin ni Emilia. Wayne, rawten tayo. Mataw. Patayin tayo dagiti naranggas nga sindero. Ay, Emiliana, napagganday tapang panunutam. Ay, adulakit di ti matay. Nawanan sa bali a pamuspusan. Saan tayo amang namnama ka dagiti polis? Itulok mo ka dilatan amatay ti anak mo. Ay, nigabat ti makaispal iti anak ta. Dumatag iti Villa, kat sumuko kin ni Senyorito Brandon. Namnamaam nga ramidin ni Gabat na ita. Ayan ita ni Gabat. Kakadwa, isagana yung ti magbagayo. Madamdamalaang. Rugyan tayon tagtignay ang mapani di Villa Margarita. Emiliano, pabantayo amin. Awan mabati dito'y puro. Ure, natangan ka nubeg. Sige, agtignay tayo. Ya! Ya! Nagkariak kin Esmeralda. Nga uray maiparukpok ti darak amang salaknip kan kana. Ngam sa anak asumuko kini Brandon. Ikarikatak ti makastrek iti Villa. Tapno gipusa kong ti kinadakas da. Ya! Ya! Panawanan ama ungaw da. Tapno agari ti linak kental na iti si bubukal nga asyenda. Ken matungpalan tinabayagan nga arapaap dagiti trabador. Maisubli kadakwada dagiti daggada nga inagom daydi don sa Villano. Ya! Ya! Sumbat ka, babae. Sikati matay, Mama, awanin po ni Esmeralda. Uri kasano ti panangtong patumpayok ng kuwana. San na amarik na. Tanya nga menti pang panggapam kini Esmeralda. Bye-bye andak kumalaang. San kayo makibiyang? Naturturo ayak pa ilangam si Cabrito. Mama,
San tayo kumanag sinupyat may papaniti dayta? Kasanon no sana sumuko ni Gabat. Ituloy mo kanya patayan ni Esmeralda. Sana mabalin adi sumuko ni Gabat. Ken amok asan na amay turan amay bayan ni Esmeralda. Takas kanya pagpatpatayan na. Ngam na dadanas konton ni Esmeralda. Kat nila kay Emiliano. Namnamaam ka di abay-bayan na latante anak na. Kas kinigaba, ang mga nurautan dan ti Villa. Kasla nagsibada magtangkin patay. Kasla simot-simot na naramid daray ta mama. Kan uray may busda aring. Itay pa'y amang mangag ko day nga unay. Saan nga unay ti tumatay apa? Amang ano ni kaapat day dyan. At lalaki di itilikod ti Bilya iti batok ti basi tarwakan. Barang, apay asaan ka makain na? Anda kas lalalingan ba? Kukuha, senyora. Di ka makasao. Matartaranta ka. Senyora, ada dayang arin magaw. Apay ada magam kanyakin kakitaan. Tumamdag ka titawa. Salbag. Nakadado a tao. Makapungtutan dagiti puburog. Naumadan iti kinadakas na senyorito Brandon ken Doña Margarita. Saan da kami alapdan? Malubusan da kami ang makastrek iti Bilya. Ay na, nakapaturong ti paltog kadag iti manggugwardya iti ruangan ti Bilya. Susana, saan ka kumalangan si Morsurot? Ang mga numatalimo daw ka, tinirgis mo. Doña Margarita! Brandon! Waya-wayaan nyo ni Esmeralda! Ay, kasanaw, nusanda nga ipangag. Nunaskan asarkan tayo ti Bilya! Makamon na niya ti mapasama ka! Anda kami itilikudam na kay Emiliano. Tulungan takatap ng mawaya-wayaan ni Esmeralda. Uray tayo iti pakatayan tayo amin. Panawanan nga agpatingga ti kinadagas ni Doña Margarita. Kung ano kailangan, nutiyo kaya't ti matay. Saan kami ang mabuti nga matay? Nanggagyo timbaga dagiti kapurkak. Saan kami ang mabuti nga matay? Saan kami ang pumanaw? Aging kahit saan mi ang makasarita ni Senyorito Brandon? Nasken away-awayaan nyo ni Esmeralda. Gapot ano adadagas ang mapasamak iti anak mi. Awan mo't ng sirsir bitibyak mi. Nasa isayat langan namatay kami. Ay na pangasyaw. Ay na, waya-wayaan nyo kuman ni Esmeralda. Ay, matayak lakit day. Nung mapukaw may kinimiliano ti anak may. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa tinutayan ko, awan makitag. Nakabaraban na iti matag. Ayop ka, Brandon! Nakadagdagas ka! Ngam sa anak mo manugot at dakas si panggapukanyak. Matayak pa'y mo muna. Natatangkan na nang. Sigurado, makapungtot laon na ni tatang. Idintot na sigurado matakas taon na hindi sangsangit ni nanang. Ang mga nadadakas sa mapasamak ni nanang. Kat ni matatang, ganda giti ka puro kaka. Anya nga tati pang panggapad na karamidan. Diyos ko, saan nyo nga'y palubog sa may sagmak na itinanakal ko? Nung mabalin na kumawan, timatay ka na kipika purukak. Gapoy din na ito, yan napasamag kanya. Itay pa'y ngagsinsing niya sa kininanabarang.
Ngumjak mauray nga ilukat na tibasit arawangan dito likod ti Villa. Amangan numabutang amasukalan da Brandon kan Bakat Margarita. Wano, at dapay kitindakas nga inaramid da kan kuana. Kanda ama Emiliano kan dagiti pumrok. Anakadanon iti sango ti ruangan. Amang no at dadakas nga ramidan ni Brandon kadakwada. Babalawan nakngata ni ama Emiliano. Tadyak inda ulwan nida. Ngam napatpatag ti panangisalakan ko kan Esmeralda. Nasken nga agtignayak adagos. Sakbay nga agbaligi ni Brandon iti dakas nga aramidan na kankwana. Nakangat nga to ti alad. Ngam nasken amay pamuspusak ti panakastrak ko iti Villa. Kasanong garda ito yan, senyora. Nakadado dagiti pumurok arimaot dito Villa. Imay da amin agraman dagiti nataangan kan ubeng. Tanya pa lang tiraramidin nyo na kayo, gwardya. Patayon nyo amin idan! Diyos ko, aglayos tidhara dito Villa. Apo, kasyang na kami Mamiglan! Awan tiyag paputok. Urayak! Apay, di mo ibagalungok ng tanakam mo, Brandon? Nalakala nga papatayin tayo amin ni Damama. Ngam ti susuko ni Gabat tinapatay. Ay, Emiliano, anday tan ni senyorito. Makapungtot launay tilangana, anakaigam iti paltog. Kasla na tulad kay launay. Maminsan labilinag dagiti taok matay ko yamin. Labas ang takinatagas siyo, Senyorito Brandon! Naakom kataranggas kayo! Hoy! Agulimag kayo! Taranggas kayo! Nila kay Emiliano lang di kahit ko ang kasarita. Nakadakdakas ka launa yan, Brandon. Waya-wayaan nyo ti anak ko! Wala niyo, Esmeralda! Anya kaditimbilin ko kadagiti taok. No kaya't yo awaya-wayaan men Esmeralda. Ni Gabat ti sukat na. Ay, pangaasiyo, senyorito Brandon. Masyang kayo kumay ti anak ko. Waya-wayaan nyo kuma. Ay na... Agulimag kayo! Kan nasaysayan ng pumanaw kayon. Ang kami ang pumanaw! Kan maganyo ni Gabat. Kat inatagyo si bibiyag kanya. Ang kami ang pumanaw! Sa dino ti ayan na niya, Gabat. Kakadwa, saan tayo ang pumanaw? Nunas ka na sa gantay ti Villa. Aramidin tayo. Bantayan nyo anay pagtirwangan. No adda madlaw yu adda ka sa tignay dagiti tao. Paltugan nyo adda ko sida. Ulitek manan laka Emiliano. Bakit Susana? No kaya't yupaya magkita si bibiyag ni Esmeralda. Da kayo ti manganop kini Gabat. Kat idadagyo kanyak as si bibiyag. Kat da kayo apasurot ko. Wana-wana nyo taglawlaw ti Villa. Nang runa iti likod. No at damadlaw yung agbasak-basak. Paltugan nyo at dakos. Brandon, di ka pala kat bilinan dagiti pasurot mo apakayaaban da iti bala dagiti tao. Tapno maputeng dakat matay na kami nun. Wano palto-paltugan nyo idan? San nyo ka di anang ngagtikunak, mama? Kaya't ko dagiti pumurok ti manganop kini Gabat. Kat idatag na kanya kasi bibiyag. Kat no batong pal ni Emiliano na itakalikago mo? Waya-waya am ni Esmeralda? Sana ka maag, mama. Uray day taala ka Emiliano. Ipabuyak ka dagiti pumurok ti pananggudas ko kingkwana. Tapno mabuting daan lumaban kanya. Kat no sana sumuko ni Gabat? Sana mambalin na baybayan ni Esmeralda. Gaputa amok apat-pat ginaunay. Agsilsilos ka lang. Mama, panawan kayo manlangan. Mapanak itinalimod asilid anang ipupukak kin Esmeralda. Katipatong Falcon, tinabayagan na panggap ko. Abong ti ulo na dyan Gabat. Kat day tamat ng Emiliano. Nutsak makapagtapal. Bilinak na kiti pasurot beta patayan day dan.
Nagdaktor nito'y limada. Naimbaglakit din. Tanakasalpa akong sakbay nga daim may nagwanawan dito'y likod. Nasamag tinaglumangag. Ngam mabalin ang makita dak. Kat sa anak ang makastrak iti bilya. Sigurado ak ngayon limang ni Brandon ni Esmeralda iti nalimod ak kwarto iti basement ti bilya. Sagay sa kapad swanda gito'y. Ano ti aramidin tayo, Emiliano? Na nagpakpakaasi ako kini Senyorito Brandon away-awayaan na ni Esmeralda. Susana, san tayo ang pumanaw nito eh? Uray anya ti mapaspasamak. Ay, ngam ni gabat lang ti makaispal iti anak ta. Ngam sa dino tayan da gabat. Nalatawan din tayo sa pulan. Tapno idatag tayo kini Senyorito Brandon. Nga ro aramidin tayo. Nagbili ni Senyorito Brandon. Ay, matay tayo. Naskan amay pamuspusan tayo ti makastrak iti bilya. Kadwa, Damian, Tiban, sumurot kayo kanya. Ayan niyambot. Isuti amok ang makabaal nga umuli iti alad. Emiliano, at dadim tangalugan. Ha, dagiti pulis. Ay, kasano nga roden da ito, Emiliano? Ang mga no, ay, maganda tayo amin. Chay, kaslaan da na katan. Asin na day ta? Ada ka di ba'y sa bali anam na maam no sana siya, Esmeralda? Nagsaka na ka. Ti patungpal kung tinabayagin na panggap ko king ka. Mukarkaranak. Mukarkaranak. Lumapanak. At dayta, nekaten ti pan nakapungom, Esmeralda. Umay ka. Ayok ka! Bastos! Naglamoy tin ti pamagim. San ka nagulago? Kaparagsakan ka. Bastos ka! Di ka paligid dahil ka sa pagkapakanyag! Matayang pero mo na! Asino dagi chay? Ay, pulis! Doña Margarita! Tonta ka, madam! Apay manan! Ha? Apay akas kalamor uraman! Tumamdag kayo ititawa, senyora! Pulis nagigay! Ha? Uy, nalpas kayo na pumurok. Maganda kayo dagitipan na kabagitilindrag. Singot dagiti pumurok. Isuda pa itang panagak. Dito'y kalang barang. Mapanak iti ni Brandon kati pakamuk ti kanda dagitipan na kabagitilindrag. Esmeralda, nakabangpang ka. Tagikuang kay ta. Ayok ka! Kapagkakitanas ka niya. Nasaan na si Kati mapatay ko? Si Kaamis mo di patayak! Anya ti kabalyero. Gunda, wayak ti Sika. pagkakay ko lang na. Ayok ka. Ngayon sa kong Nagturid kan asim. ayok ka! Kabalyero! Agyaman naksadimtan ka! Agyaman nakitipan ng ispal mo kanyak! Papatayin kayo adwa. San? Di mo ipatrong ti paltong mo kanya. Sandak apatayan, kabaliro. Ikatan natin bumot na. Sika! Sika. Sika ti kabaliro. Wan. Siak. Panawanan ama-amwam. Kan maibutak-tak tinabayag apalimad. Siak ni Gabriel. Apong ko alakay day dilakay Silvestre Amorsolo. Apod nung akin kukwa iti asyenda.
ken pinatay day di Don Sabilyanong amam. Ket imbalas ko laang tinakam amas. Apanang patay tinadanggok ken agom. Ikabat ti kabalero. May sanga sintero. Di pud no agtawi di Sana po mo dahil may sakang impostor. Estranghero ka adimtem iti asinda. Papatayin ka. Sige. Padasam agam matan tinaypurwak nga armas mo. Takanibos sana mon. Esmeralda, pidutom ti armas ni Brandon. Ket no agtignay iti dakas. Patayabak ti banga-banga na. Ayop ka, Brandon! Namabalin lang ko mga ibusik ti bala ti paltog mo. Tap na maderder ti bagim. Maibalis ko mo ti panangiruruman nyo kada kami at trabahador yo. Dakdakkel ti karbangan ni Kabat. Ni Senyorito Gabriel, amang ukongken ka. Magnakalaang Brandon. Saan kang agtignay iti dakas? Sana po mo dahil ang tagtaga ini pagla. Apay so! May saan nakadakdak sa bangungot iti oros si panagbiag mo dahito, Brandon! At napagpatinggan ti amin a kinadakas, Brandon. Sikat ti aglakam iti kinadakas ti amam. Ken amin a nagbasulam kadag iti inabuso yu at trabador. Aglalo kadag iti pinatay yu. Emiliano, naimbaglaang ang tadimtang dagiti pan nakabagiti lintag. Kan pinati dadagiti palawag tayo. Agpatinggaytan ti kinadakas da Brandon. Ken bakit Margarita? Ay nga, ni Esmeralda, ang mga nuad dandakas ang napasamak na. Kakadwa, surutin tayo dagiti polis. Awanen ti kabailan dagiti pasurot ni Brandon. Amang dangran kada tayo. Ay, Diyos ko. Agyaman ak launay kada kayo. Kaya't sapay ko mataawan mo't latidakas. Anapasamak ni Esmeralda. Kamaudyanan na kakadwa. Nakarukat tayo matlangan iti kinadakas dagiti aginak. Brandon! Adda dagiti pulis. Gabat! Esmeralda! Saan kayo magtig na iti dakas doon yung Margarita? No diyo kaya't abumtak ti banga-banga yon! Panawanan amaman nyo ti kinapudno bakit Margarita. Siyak ni Gabriel. Ti binirngasan nyo iti Gabat. Asyak metlaang ti kabalyero. Anang patay kinidon sa Bilyano. Ayop ka! Nakadakdakas ka, Kadakdakas Gabat! kayo pa'y. Bakit Margarita? Panawanan asong batan nyo. Dagiti nagbasulan nyo. Senyorito Brandon. Doña Margarita. Nanabarang, nawaya-wayaan kayon. Iti kinadakas dagito yung agina. No kaya't mo ti bumalas. Nawaya ka amang tumpa kadakwada. Itinagan ti Lindag, Gabriel. Sumuko ka at itatalugod ka na kami. Ibabam ti armas mo. Epe Escobar, sumuko ak as itatalugod kada kayo. Nakasagana ak amausig kadag iti nagbasulak. Diyak ko man nagbalin a kriminal. No saan agapo iti kinadakas dagiti nangagaw iti asindami. Nakam amas a pinapatay da dahi apong ko alakay. Apod no nga akin kuka iti asyenda. Asindero gayam ni Gabriel. Ngamsakbay nga ibalod dak. Kaya't ko adang ganyo ti ibagak kadag iti trabahador. Patga ka trabahador. Matungpalan tinabayagan a kalikagom yo. Ang mabingay ti asyenda. Kat maadaan kayon iti bukod adaga. Mabati lang ti bilya ken rancho kanyak. Kat posgak da Esmeralda ken ama Emiliano ang mga iwan kadag iti sanikwak. Kabayatan ti pan nakabalot ko. Nakabalod ang da Brandon ken bakit Margarita. Tapno ikaro da dagiti kinaranggas ken krimen ngay naramid na. Katsakbay amay balodak. Tapno ikarok ti panang patay ko iti day di Don Sabilyanong. Kan amin ang napapatay iti asyenda.
Gabat. Senyorito Gabriel, makonsensya ak. Inakom amin na krimen ang nagbasunan mi. Gaputa kahit kung agbyag kayo anawaya, ken naragsak Esmeralda. Agtala ka kiti abogado, amay laban na ti kaso. Barang sa anak ang masintensyahan itipan nakabitay. Adadaman na makonsensya ak. Kasano na masintensyahan ka mapitay iti silya elektrika. Agtalag ka itilintag. Kang ronahan ken ni Apo Diyos. Mapukawak man iti imatang mo. Agsubli akto Esmeralda. Senyorito Gabriel. Esmeralda, kahit kung agtali na ti awag mo kanya, italag ko kada kayon ken ni Ama Emiliano ti Bilya ken Rancho. Kabayatan ti pan nakabalod ko. Ket ulitak manan. Agsubli akto. Ay ayaten ka unay, Esmeralda. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.